tonu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se titau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e i ai le talitonuga lea foi ua tatou aulia mai ma le manuia lenei ituaso o le aso 30. O lona toe tasi le aso, o lona uiga o lea ua aso mulimuli le aso ia i tatou i Niu Sila, o Ausetalia ma Samoa. Ioe, pei o lea matou te taotaoama atu, fai si telegese laitiiti o le matou kalena feagai ma le taamilosaga o lenei lalolagi. Taeao la, ia o le toe aso nai Moamoa feagai ma lenei masina. O le a le masina lenei? Oketopa, Novema, Tafiola e sole. Pa uma le tausaga. Pa uma le tausaga. Ah, 10, 11, 12. Ae te iloa le mea malie. I le 10 masina ua tea atu nei pe a fua iā Samoa lava ia, ua faitau selau ma selau le ola ua maumau, ua maliliu. Masalo ua lata i le 1000 tagata o Samoa lava ia i so o se pito o Samoa, o Samoa Tutoatasi, o Samoa i Sasae, Faigamalo Tutuila ma Manua, ma so o se Samoa i Amerika nei, o Niu Sila, o Ausetalia. Pe a mafai tatou te mafai ona keep records i mea uma nei, e talitonu lau tala ua lata i le 1000 po o le siliga foi i le 10 masina talu ai. A o le tala manaia la i lena tagata maliu ma le tagata ua avea le ola, ae a faitau foi la le mea o le pepe fou, mea o le fananau mai o Samoa, a, tasi lena mea e tatau ona tatou fiafia ai, masani lava ona ou talanoa i vaega ia. Tatau ona tatou fiafia i le replacement a le Atua i lana lalolagi. A, o le mea manino lava, e toatele atu pepe fananau mai nai lo i e ua fai atu ma valaauina le soifua ma le ola. Ioe, yeah, in other words, our people love making babies. Ah, e le se mea leaga, e le na o tatou tagata foi la, ma so o se atunuu o lenei lalolagi. And it's a good thing. It is a good thing. Aisea, tatou te mafaufau loa i le natura faale-Atua na fai ai le nature, our human nature. Na tatou lola laia lea. Leaga le Atua soli ese le God is good. Absolutely. E, pe a fua i ai tatou te faanoanoa, pe a tatou vaavaai na o tatou lava tagata, na faapena lea o le itiiti o le tatou vaai. Talofa e ua toatele le au maliliu. Ae a faalautele te isi le tatou vaai i le replacement a le Atua, ona tatou iloa ai laia lea, ka fiola e sole. God is good. E sao. Pe a oo ina faalautele le tatou vaai, aua ne i pumoomoo le tatou vaai i le maliliu atu, maliliu atu, maliliu atu. Ae faalautele loa le tatou vaai i le fananau mai, ma le fananau mai, ma le fananau mai, tatou lola laia lea, e lelei lava le Atua. Ma e le muta foi lana lalolagi. Tatou te le faitauina foi le taimi e uma ai. Aisea? E le se mea lena tatou e fai o le matau po o afea e uma ai le lalolagi. It's not ours. O le mea e pule ai le tamaloa. Pau lava le mea tatou sapi i le ola ua maua. Tatou fiafia i le ola ua maua. Ioe, ae le o le tatou faitau o le alualu foi o lea sau lauga mai. Manatua foi Samoa, ua fia foi se ni tagata ula o lenei lalolagi, alu alu lava ta faalogo atu ua fai mai sana valoaga. O le taimi lea, o le aso lea, o le tausaga lea. Ia ua a nei? E le galo foi ia te au le tapenaga o le 2000. Oka oka e sole. 2000, o lea ou te faigaluega out of state. O lea ou te faigaluega i fea le igoa o le mea, i Arizona. Ioe. E le i pe toe 2 aso a ua amata ona taape le matou aufaigaluega. Ua o faamavae, vaai la i faamavaega, i faamavaega foi, o isi ua fusifusi, ua fetagisi. Aisea? Ua o fai mai o le o atuga lea e, ioe, e o uma la, ae na ma faigaluega, na o au lava, o le matou crew, ma le isi mea uli from Texas. Na ou faamatalaina muamua. Na ou fai atu lea i si au uo mea uli lea, Jesse, o Jesse lona igoa. Ou fai atu, Jesse, you from Texas, what do you think? You're not leaving? Fai mai le tala a le alii ia te au, "For what?" Ou fai atu, "Everybody's left already." Ia, e le mafai ona. Fai mai le tala fesili a si au ua Meolina ia te au. O le a le mea o le a laina? Ou fai atu, 2000 is around the corner. Fai mai le tala a le alii, Sua, do you know what? 2,000 years is just like another day. Ioe. Na, na, o tusa la maua tagata mulimuli a o le matou department. Na o ese ma Arizona. Tusa na ou alu ese nei, ae le afiafi, o taeao, le aso e uma i ai le 1099 amata ai, ioe, le lua faaiuga le 1999, ioe. Uma i ai o le po o le vaeluaga. So maua ma nai isi tagata e le atoa se toasefulu o matou na mulimuli ao ese. O si au uo la lea na sau pue lana flight e lele i Texas, ae na ou drive mai. Ioe. Na drive mai lau taavale sau ua o Arizona, ia e le mamao pe a ma le 3, 4 itula. Na ou alu ese mai ma Arizona, ou sau ai i le matou fale. Ia ou te oo mai i le matou fale, ia o lea lava e faatalitali lelei atu mama ma tamaiti, leai lava ma se mea. Ah. O le mea la lena e pei ua tatou taufailaga faitau aso o le faaiuga ma le oo mai o le iuga o lenei lalolagi, ae le se mea lena tatou e fai. Ioe. Ua muamua tapena e tatou le toe afio mai, ae le i tapenaina e tatou le mea o le talia o le mea muamua tatau ona talia. Ioe. E i ai le mea muamua tatau ona talia e tatou, po o le talia, po o le lē talia. Ia ona tatou tilotilo ai laia lea i le toe afio mai. Ae o le a tatou o tapena le mea o le toe afio mai, e leai se isi na te iloa. Ae o le tatou assignment na aumai, pe tatou te talia le faaolataga. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao, ou te faatalofa atu i lenei afiafi. E faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga, maua foi lenei ituaso. Ioe. Tea atu le aso ananafi, o ananafi o le aso Sa. O le aso Sa feagai ma lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo ma nopiai ai o nisi o tatou tagata i le aai o Kalifonia. O le tatou ofisa faasalalau i totonu lava o le vaega o Long Beach po o le Matafagaumi i lona vaega e taua o le East Long Beach, o le North, West, East ma le South. O le East la lea e i ai matou, lea e i ai tonu lava i totonu ia le tatou. Ae te vaai foi la i le population o Long Beach itself, e tele atu ia Samoa. So e faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Samoa i lau faafofogaaga, toe mafai foi ona taitai mai lou soifua ma lou ola, ia tatou feiloai foi i lenei faafetai i le Atua. Sole, o lea e te vaavaai mai o lea e manava atu le mea pei se, e pei e luelue atu le mea pei se manavanava. O lea foi ou te vaavaai atu, ia lea foi ua outou toe feiloai mai, ia e ala i a outou comments, ia o outou suafa faailoa mai. Faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Niu Sila ma Ausetalia ma le Atu Samoa, ia malo le folau manuia, o lena ua outou i ai i toe aso o lenei masina, o le aso mulimuli o le masina o Oketopa, Novema, Tesema. O taeao le matou aso mulimuli, malo faafetai le folau manuia, faafetai le soifua, malo le faatoatoa. Ioe. Ia o ai na ilu ma talu tatou te oo mai i lenei aso? Pe a fua i le mau mea feagai ma i tatou, ioe, e fai o le mau faamai, ioe, e fai o le leai o se tupe, e fai o se anoano o mau faafitauli. Ioe. A o faafitauli tau tatou lava, e leai se mea o le a tatou ave ai fua o tatou faafitauli i isi tagata. O nai a tatou lava mea e afua lava o tatou. Ioe. E le faitauina fua ona o le leaga o Simi, po o le leaga o Siani, po o le leaga o ai ma ai, Pai ma Lafai. E faaletonu lava tatou. E amata atu ia te oe, e amata atu ia te au, ia o tatou foi. E i ai lelei, e i ai foi leaga. O le aso 30 nei, lea ua ou vaai atu tea laitiiti le le afa o le 6 ia i matou i Long Beach nei, ia o le vaega lena e i ai le matou ofisa faasalalau Samoa mo i tatou e le silafia e le i oo mai i Amerika, ia o le vaega tonu lena e i ai le matou ofisa faasalalau, e tulata matou e le mamao ese matou ma le sami. Ioe, mea na e ala ai ona faaigoa lenei aai po o lenei city, o le city po o le City of Long Beach, po o le Matafagaumi. O lona uiga e latalata matou i le sami. It's a walking distance from our office to the Long Beach, Cal State Long Beach. O le University nei Long Beach, e te savali atu le matou ofisa e tau i le gate, ioe, e te le alu i se taavale. From here to Queen Mary Hotel, ia masalo po o le 10 to 15 minutes e te driver i le taavale, e te oo i tai i le matafaga, ia ona e silasila atu lea i le Queen Mary, ia o se tasi foi o mataaga i totonu o lenei vaiaai. So, o tulaga lalata la ia o le matou ofisa nei, e tulalata i vaega ia mo lou silafia. Afai foi o oe te masani i le atunuu nei ma lou faimalaga mai, aemaise foi tatou o lo o e faafogafoga lata mai, ia pei o lena e te silafia. I latou foi ia e masani ana malo i le tatou taaloga i afiafi o Aso Lulu, lea e masani ona ou fai atu, if you live locally, if you live closer, just get inside the car and swing by. Ke sau e piki lau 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 $200. Ia, e faapena o isi e le i umi ana fai atu, ia e pei o le poo le oo mai i le tatou faitotoa. Ia, a o vaega lea ou te faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga. Ou te faaauau lau faatalofa, ia pe a uma ona tatou ave le viiga o lo tatou Matai, ia ma faaauau ai le tatou tautua o lenei aso. Usi mai lau faafofoga, tatou vivii i lo tatou Matai. Ioe lo matou Atua e tatau ma onomea i le tagata ona alaga atu. E ao ona o matou alalaga matou te faailoa ai lo matou alolofa ia te oe. Ua matou faafetai i lau meaalofa o le ola tului, pe ana le o lena matou te le o feiloai i lenei ituaso. Faafetai agalelei, faamalo pule, faafetai alofa. Matou maua lenei aso fou o toe aso o lenei masina feagai ma lo matou ola. Toe 2 masina uma lenei tausaga feagai ma le savaliga umi. Tamae na e taitai mai ai matou mai le amataga. Lea ua toe 2 masina uma lenei tausaga. Faafetai tele lava. O ai e fai se tala pe ana oo mai ua matou feoti. Faafetai le ola ma le malosi. Viia lava oe faavavau. A o lea foi ua amata feau ma galuega o lenei aso. Tamae leai so'u iloa e valea e vaivai. A o lou mana, o lou agaga fesoasoani ou te malosi ai, e faagaganaina ai a'u. O le tatalo, faamagalo i matou uma. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua valaau ai. Amene. Alaga fiafia, siufofoga matagofie o le aufaipese mai Niu Sila, mai lalo i Wellington i le aai o taua o Rotorua. Lea la na outou faafofoga mai i ai, ia, o le manaia leo, pei ua ta faalogo i ni leo ni agelu, matagofie siufofoga o alii ma tamaitai o le tupulaga talavou, o le au matutua, aua o lea ou te vaavaai atu i le ata o le aufaipese, pei o i ina lea e tau, oka sole, pei ua ta toe faalogo, paleni. Ae i ai le mea e ala ai ona ou fiafia i ituaiga aufaipese tetele faapea ma lona tapena lelei. Aua na ou nofo ai i ituaiga aufaipese ia. Ioe, e fai la o lota ita i le faipese, a o lota ita i tagata ia, a faapea o le isi malu lea i o tautafa, e fai o le leaga o lata malu, ae ta te sese atu e le malu a le isi tagata lea i o tautafa. Ia aua foi o aufaipese tetele ia, e ese le mea e tau o le malu maualuga, ese le mea e tau o le malu maulalo, ese le soprano maualuga, ese le soprano maulalo. E fai la, o isi faipese, e pei na o le afa itula, 2, 1 le itula uma. A o tama la ia na ou pese ai a o, sole alu ai lava, e okegia faafia ka ika. Ia pei ua kakauge ai ma laka pese. Pei ua foi lele, pei ua kakau mai ka ke pese le okegia soo ka ika. A lea tumu le aufaipese. A o vaega uma ia, o vaega o le mea tau o le tapena lelei. Ae ou te talitonu foi la, a oo ina o tatou struggle i ituaiga mea faapea, ioe, e au ina ota musu, e au ina ota, a o lota musu lea, e tau mai i i lota faavalevalea. Aisea? Leaga o le Atua, o le Atua tapena. O le Atua tapena lelei. Ioe, e tatou te le o e faapaole, tatou te le o e faatalaole na fai. Ioe, ae o challenge, o challenges ia o le soifua ma le ola. Ioe, e leai ia ma se isi o tatou e fia nofo i se aufaipese e 3 ni itula o fai. Ioe, e fai la o le oke o le faipese. Ioe, ia, ae, ia, pei faapena. A ua uma nei la na usu mai le pese lea, o ta faalogo atu ua paleni lelei notes. Ioe, ia ma mea o instruments, paleni leo o le malu, o le alto, soprano, ia e a lau faalogo mai i lou pese atu, leaga foi sa ta pese foi i aufaipese tetele faapea. Ioe, ae o i ina, tasi lena faleaoga na ota iloa ai, mo mea o, ae pei o isi, o isi tatou faapea, e se alu lava le tagata i lona leo. A lea tatou te fai atu, leai ma se isi o tatou na vaai i le Atua, lea tatou te vivii i ai. Na tatou omai loa laia fai i o tatou lava mafaufauga, ona tatou omai loa fai mai, se o le Atua e pe paulua le leo po o le a, e e lava le tagata i lona leo. Tago foi lea, imagine le Atua lea tatou te talitonu i ai. Ioe. O le Atua, he's a great weaver. O le tagata, pei sa nofo le Atua i se fale lalaga. Na te lalaga le lalolagi, ioe, e le gata, ae vaai mo le tagata na te lalaga le ie ninii foi lele, le ie toga a Samoa. E loa e ta te nofo lava ma mafaufau i le Atua lea i lana galuega foafoa e le faigofie. A o le Atua ia, o le Atua, God is God. Ioe. But o le Atua, o le Atua e manao i mea e tapena lelei. E le na o le tatou omai lava tatou feei alu lava le tagata ia e pule, e fai, tatou, uma loa lea fai le tatou le tapena lelei. Tatou omai loa lea fatu le tala, se o le Atua e le tusa pe e le tagata i lona leo, le Atua le, leai. Samoa e leai. Pei ona tapena le Atua i lou soifua ma lou ola ia e oo mai i le lalolagi. That is a real God. O le Atua e tapena, e fita, e ui i mea faigata, e ui i mea fita, e le, sa, e le ui le Atua i mea faigofie. E sao pe sese. Ia lena, tatou la aufaipese o mai nei o aulotu. E le i oo i ai le matou aulotu i ituaiga aufaipese ia. Ioe, pei o lea e taulavea matou i ituaiga mea na o le alu atu lava, ia le matou pese i le Aso Sa lea na tea nei. E fai la o le vave oso o lau malu. Ioe, ua tilotilo uma mai tamaiti i tua, tilotilo mai ma mai tua lau sese. Ae le se sese tele, ioe, o si tamai sese a, a o le sese a ia, o le sese e afua mai le a, e afua mai le le tapena lelei. And God doesn't like that. E le fiafia le Atua i tagata e talapelo ona faia lana galuega. Ioe. Ia, e si a matou mea amata. Ioe, e iloa lelei lava e le Atua, o lea faatoa tau amata si a matou aufaipese. Ioe, ae aua le toe sese soo oe alii Tuilaepa. Ioe, e le iloa po o i tasi faifeau. Ia ae le fai mai se faifeau e faaaloalo mai foi i loto tagata matua, ae faasese pese i totonu o le aufaipese. Ioe, maea le weekend, uma atu. O le aso, ia o ni nai tala o le matou i nei Amerika. O le weekend na tea nei, o le weekend sa fai ai le potopotoga o mo Ekalesia. Sa potopoto ai la le pulega e taua o le pulega tutotonu a le EFKS i Amerika nei, e ono ona falesa. O le faamoemoe maualuga, a o faafogafoga mai oe pe te ualoka, po o le a le ualota e te alu i ai, po o le a pe metotisi, po o le a le ituaiga ekalesia e te alu i ai, taua ia o mea ia o faatasiga o aulotu, o pulega. Manatua foi, e le atoatoa se iloa o le tou aulotu pe te tapena na o oe, seia vagana, we come together as one. E taumafai e faasoa mea mo le lumanai manuia. O le faamoemoe atoa o nei mea, o le toe vaavaai po o fea o i ai le tulaga o lea ekalesia ma lea ekalesia i le 3 masina, from the last 3 months. O le faamoemoe la o le gathering lea, e toe fafatu mea mo le faaleleia, toe silasila po o ai ua amata ona faasee tuagalu le galue i le galuega a le Atua, ia vaai po o ai ua amata ona Ioe, pei ua amata ona alu ese ma le mafaufauga foi lele o le lotu, ua pei ua tele mafaufauga faapena. E i ai ituaiga mafaufauga foi lele fai mai e tutusa lelei lava lou alu i le lotu ma lou nofonofo ou te lotu i le TV i le fale. E tele mafaufauga faapena. Ioe, o isi ituaiga mafaufauga faapea, ae, e alu ai fua na o le alu o tupe i nei mea o lotu. Ioe, tele ituaiga mafaufauga faapena ua i ai. Ioe, po o le a le ituaiga lotu e te alu i ai, o lea lava o le faamalosi lena a le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe. Leaga tusa foi pe tatou te nonofo lava na o oe ma lau fanau pepese le tou lotu i le fale, e te te i lava, pe te te nofonofo lava e te faalogo atu ua tau se musumusu i lou taliga faapea, sole, e te faavalevalea, tu i luga e alu mea i ai tagata. Ioe, alu e alu e, o outou o tagata lotolotoi. So you can come together as one to me, your God and only God. Ioe. E pei o le mafuaaga o le mea o le mea o le omai faatasi. Po o le a le ituaiga lotu e te, ioe, faamaoni ai, o i ai. Afai foi la mo potopotoga faapea, pe te Metotisi, pe te Lotu Pope, pe te Ekalesia o Iesu Paia o Aso e Gata Ai, po o le a lava le ituaiga Ekalesia e te i ai, aua e te nofonofo i le fale. Aua e te nofonofo i le fale. E au foi ina e faapea ae, na o au lava ma lau fanau e tutusa lava lou alu i le falesa ma lou nofo au ma pese lau lotu ma lau fanau. E te iloa, a na o se Atua e nofo ma saofai mai, ua leva ona fai atu le Atua, kiagi e alu i le falesa, kiagi e alu e o faatasi ma isi tagata ia. Aisea? E taua le soifua mafuta o tagata. Ae vaai foi la i mea o faigamalo, e te le faia mai se Malo i lou fale. E le faapea e tofi oe o se Palemia ona e alu lea e te nofonofo mai le fale, fai mai le fale i totonu o le Malo. Leai, e i ai le fale fono e o i ai. So o se mea. E te le faapea foi se i vagana ituaiga kamupani foi ia ua mafai ona hook up lau galuega e te galue ma le fale. Ae o le tele lava o galuega, e o faatasi tagata, e galulue mai lea kamupani, o lea kamupani, ae vaai foi la i le igoa kamupani, e mafua mai i mea o le a? Come together. E faapena, ioe, a faapea o oe lena e te i ai le ituaiga mafaufauga e te nofo i le fale, e tutusa lou alu i le falesa ma lou nofo i le fale, toe mafaufau nei. Ou te le o taua atu ia oe se lotu, ae o le fautuaga ia te oe, tatou te le o vaai atu o saofai mai le Atua. Ae ana o se Atua e saofai mai, ua leva ona fai atu le Atua, sole, Funa, o a au paupau e fai na? Tu i luga e alu i le falesa, tu i luga e o, ave lau fanau e o i ai. E te le maua i i i totonu o lou aiga aoaoga o lo o faia i le falesa. Lena, po o le a le ekalesia e te i ai, ae aua ne i fai manatu tatou. A foi le mea lena lea na fai atu lau polokalame, e le i tatou te le i omai i fafo nei e fai ni mea o lotu. Tatou te le i omai tasi, ia lea foi la ua ou tetele atu. And ou te le i oso i le vaalele ou te alu ese ma lou atunuu. O lou mafaufau atoa, ou te alu atu nei ou faigaluega i se $20, ioe. Televavā faigaluega i lenei 3 itula, $3 i le itula. Nofo faigaluega i Samoa, $2.50. Ioe, o lona uiga a ou oo nei i Amerika, ou te tilotilo i le $20 po o le $10. At least $10. Ah, pe o ta te tilotilo faapena. Ia, o ta sau loa i inei. Ioe. E le i ai ma se mafaufauga lava e tasi, ou te alu atu loa i Amerika vaai se falesa ou te alu ou te lotu ai. A ou fai atu nei ia oe na tau le mea lena, ou te pepelo. Leai ma se mea e le i i ai i totonu o lau plan, o lau plan atonu ou sau, ne i i ai se mea e tau faapea sau. A o le uiga lea o le, o le galuega a le Atua na faia i le tagata Samoa. O fea le mea e te alu i ai? Na, alu ma ave lou faleie. Alu ave alu e sue le mea e te tapuai mai ki au. Na, e le na o Samoa foi la. Anybody, anywhere in the world. Mo tagata ua latou iloa le mea o le a, o le Atua e ou oe e ou au. Ia lena. E le faapea la tatou o loa e fai lotu ma tatou o e fai tatou ipu ma fai tatou faapea auala. O le matua amiotonu o Tuilaepa Sole. E leaga le aiga e, ioe, e ala ona tatou o i lotu, e ala ona tatou saili i mea ia, so lea o tatou tagata agasala. We are all sinners. Yes. Le afuaga na le tatou o ea. Tatou te saili e te le maua. E te le maua le faaolataga a le Atua i lou faaputuputumea na o oe ma e sapi manuia o le Atua. Aua e te vaai atu loa ua fula faapea lau bank account. Tele le faamanuiaga ae te le o alu i se lotu. Then that song, you will sing that song every day of your life. Le a le mea ou te tau alu ai foi o le lotu lea e saaki mai manu o le Atua. Lea ia te au manu, a lea ou te fai atu ia te oe. O le upu manuia, o manu ia, o mea e te le faaputua, o mea e te ave. Ioe. Aua e te faaputu, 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 ae te ua pe faafuasei le pasi a tatou. Na fai mai loa lea o le Tusi Paia, e fai ma ai. E fai ma ai manu na e te faaputu. Ia o lena. Vaega muamua o le tatou tautua ma le auaunaga Samoa ou te le mafai ona ou alu ese. Pei ona ou fai atu, e ui ina tele le soifua avea, a o le tatou faafetai fai faatasi i lo tatou Matai, e itiiti le ola avea nai lo le ola tului. E afua i le fananau mai. Ia, lea la ua ota matua, ota matua ua le toe fanau, fananau lota fanau. Ioe, fananau, toatele grandkids. Ae pei sa ta, ua ta vaai atu foi lele, pei ua ta vaai atu i lata fanau. A toalua fanau o le tamaitiiti, pei e tau le manaia. Pei manatua foi ou te fai atu, e sui taimi ma le agi mai o le savili i lou soifua. Pei na tatou le vaai i ia mea i aso ia. A ua tupu ma ola ia fanau o fanau. Ta fia la e pei se pese fiafia. Pei ua ta vaai atu, pei ua ta toe fai atu i lo ta fafine, ua ta toe fai atu i lo ta talii, son, daughter. Faafefea na lua tamaiti na e tou te laiti. Ioe. Pei o le ituaiga talanoa lea ua amata ona talanoa i tamaiti. Vaai i meaalofa a le Atua. Toe fai nisi tamaiti. Ioe. Ana ua mafai e mama ona toe fai tamaiti. And then why not? Ioe. Pei ua se mea fiafia lota vaavaai atu i fanau a fanau. Ae i ai lau filosofia e te fai i lau fanau, vaai outou. O outou tiute ma faiva, vaai a outou fanau. Ioe. Pei e se mea, na foi e te faalogologo mai i lau tala lea e fai atu. Atonu e te amuamu, pe te a, ia ae o lea e fai atu le tala. Sole, ta te naunau ia umi lota ola. So I can see my grandchildren grow. Ioe. O faamanuiaga, o manu o le Atua e tatou te faasafua. Aua ne i i ai sou mafaufau e te faapea e te nofonofo i le fale, e te manuia ai i lou fale. Na o lou alu e te faigaluega, faaputu le oa, faaputu le oa, faaputu le oa. A fai atu le lotu fai mai na o tupe alu e vaavaai le lotu i lau wallet, e vaavaai le faifeau, ioe, i lau wallet. Leaga o le, that's the language, that's the song this generation's singing. o le generation lea latou te pepeseina le mataupu lea. O le a? Tatou te o i nā mea o lotu e uma ai a tatou tupe. Na. Ia. E o nai isi foi ou uso, ua liu lotu. Ae le se mea leaga lena mea, o le mea e pule ai le tagata. Ioe. Ae aua la le sau tauanau fua le isi. Ioe. A ua alu lava le tagata i le mea ua manatu i ai, lou le tagata ia. Tatou fekau i le lagi. Ioe. E aua le ituaiga mea foi lele alu faapea, sole, my friend, uso, lea faatoa ou maua Iesu i i. A ua leva ona tatou lolotu, lea faatoa ou maua Iesu i i. E a? Sau. Oi te au fai atu, e a Iesu? O le a? Faapei la Iesu na i ai? Taua ia o ia mea. Taua ia o ia mea Samoa. Ioe. O fea le lotu na ua e i ai? Stay there. Faamaoni ai. Alu i ai. Ave i ai au tupe. Manatua foi e le faapea tou te vaai atu o saofai mai le Atua na e alu atu lea, my dear God, this is my $100 for you today. But you put your money where you supposed to put. E pei o le pese foi lele. I put my money where my mouth is. Le ua pei ua faaaoga mai e le isi. A o i ina tonu lava e tuu i ai lau tupe. Ioe. O i nei i atunuu nei, e vaai mo mea o palalagi. E vaai mo mea o palalagi foi ua vaai atu ua leai se fanau, a ua faulalai le mea o le tamaoaiga. Properties, money wise. O le latou mea e fai, ua donate i mea o lotu. Donate i lotu a le latou o ana faaputu, faaputu, faaputu vaai atu a, ua sao ae a le tala, e te ua maliu taeao, ae po o ai la fai mai ia nei mea. Ioe, e le sese le tala tusi. Ia, le fai o vaai atu i Se i tautape atu lava le mea lea. Ioe, vaai foi laia ou te le o mafai lava ona ou fai atua, ou te le tala atua se lotu, ae pau lava Samoa, o fea le lotu lena e te i ai? O i ai, faamaoni i ai. Ae afai pei o i e patino i ai, ae afai e te le o lotu, e pau la lena. Aua ne i mamao oe ma le mafaufau lena. E le tutusa uma aso o le soifua ma le ola. Tu i luga, alu i le lotu, alu e mingle ma isi tagata o le ekalesia. Ae alu atu e leai sau mea e faia, talatalanoa, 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 alu i le fale. Ioe, e leaga o le mea o le ola mafuta e manaomia e le Atua. Ia, ai tilotilo lau tala lea e fai atu. Tatou te nanau i a tatou fanau. Ioe. Ae i ai le taimi e tatou te vaai atu, ua o ese atu tamaiti, ua matutua tamaiti, ua fai taitoalua tamaiti. Ioe. A ia o ala tamaiti, ua o ma faleaoga ua uma ona tuu i ai. Ioe. Ia na tatou toe tilotilo ae na la ia lea, a sole, se le le kau ua matutua, kau o e mafuta i mea ia. O lena, e pei e avatu faapena ona e taua ia te au ia le vaega lea o lau tautua le pese lea. E manatua ai, o ai ua pele ia te oe ua valaau i ai le Atua? O ai o pele ia te tatou? Na ou faamatala atu foi si teine lea, le falesa le i tala nei o le matou ofisa, 24 years old. Oo mai le taimi nei, o lo o i le falemai. E le i vaai i ai nai ona matua, lea ua savalia i le 2 vaiaso, 3 vaiaso, e le i vaai i ai nai ona matua, e le i maua foi se tala, o lo o fai sailiga i le lavea o le taavale, po o le a le ogaoga, po o ai foi na mafua ai. Po o le a le matautia o le lavea, o lo o tapena leoleo ia ona maua lea o se isi tala. Ae e le mafai lava ona aveesea i lau tautua ia Siulugalii. Alani ma le faletua Ruta ma le nofo alo, ma nisi o i tatou mai Samoa, o lea ou te vaavaai atu, i ai i latou maliliu mai Samoa, a o i ai foi nisi o maliu i ina i le tatou au faafogafoga i lenei aso, o le pese lea o le a ta atu, tatou te faamaise faatasi ai, tatou te aualofa faatasi ai i nai e pele i outou finagalo Samoa, usi mai lau faafofoga, o le pese lea e aualofa atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo oe ma tatou uma pe afai o i ai le valaau a le Atua i le lotoifale faaleaiga. Usi mai lau faafofoga. Siufofoga matagofie o le Ekalesia Metotisi o fea lenei e le Fagatogo, a. Lea e fai mai le tatou IT o le Ekalesia Metotisi mai Fagatogo. E ua maliliu toa ua maumau ai auupega o le taua. Manatua foi o aso ia, pei tatou te faalogologo i upu ia na tatou faalagolago lea i le aufaigaluega latou te ae tou te iloa outou, a e alu e fai sau sailiga i mea ia, taua ia o upu ia, taua ia. Ia, ae o le pese lena e aualofa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Talosia ia vave ona tatou o ese ma le mea lea o le faanoanoa. E i ai lava le lagona foi lele, e ese lou fiafia i le tagata, ae e vave ona maua i le mea o le fiafia. O isi tagata, e umi lava se taimi e ta te vaaia, ia, e ta te musu e blame lena ituaiga mea, aua e i ai foi taimi ta te oo ita i ai. Ae pei o lea tatou te soifua ma ou ola i le olaga foi lele tatou te afai e sao le Atua o ia tatou te faalagolago i ai, o le a la le mea e umi ai le tatou faanoanoa? Ioe, taua tele ia nai vaega ia. O le aso Toonai la, le vaiaso na tea nei, sa fai ai le faatasiga a le matou pulega, 6 falesa. Ae ua ou manatu e le tatau ona i ai se isi e le fiafia i lau tala lea o le a fai atu. Aisea? Atonu o i le auala e fai malu'i i le mea o le tagata commit. Taua ia o si upu lea o le commit. O lau commitment, once e ke commit ai i le Alii, e ke commit foi i le falesa na ua e i ai. Ae once e te le commit ai i le Alii, e faapena foi le galuega. E fai lava gatherings faapenei, e le fiafia i ai. A o e faalogologo mai i tatou ia falesa, 6 falesa. Ioe. Ae le toatele nisi. E i ai la ma le mea e tau, ioe, o le fai mea lelei ma le fai mea leaga. Ioe. E i lalo uma le category lea o le a? O le commitment. E le galo ia te au le upu a lou tamā i aso ia o ou laitiiti. Sole, son, se vaai leaga e ese lava le mea e tau o le loto maulalo, ese le mea e tau o le matavalea. Ae ese, e ese le sao o le upu sole. E ese le mea e tau o le matavalea, e ese le mea e tau o le loto maulalo, ese le mea e tau o le matavalea. Ou te fai soo lava i lou toalua le tala lena. Ioe. Taumafai e ala le mafaufau. Ua, ou te talitonu, o le isi taimi, mo mea o gatherings faapea, sole e o i ai, e o i ai. Aisea? E i ai mea e aoao mai ai tatou. Ave i ai a tatou fanau talavou. Ioe. E taua, e taua le mea o le commitment. A o le faamoemoe o ia ituaiga gatherings, it's all about development. O le upu development, lea lava ou te masani ona ou pesepese ai. Tatou te talanoa loa i le mea e tau o le atina, ati, ina, ae. Lea ua tatou faapuupuuina o le atinae. A o le sao o le upu atoa o le ati, ina, ae. Tatou te faamatalaina ai le upu faasipalagi development. Ioe. E tatou te faasamoaina faapena le upu. Tatou te talanoa loa la i le mea e tau o le atinae Samoa. E leai se taimi e alu ifo ai i lalo. Leaga foi lea e te mafaufau i le upu lea o le a ou fai atu ia te oe, e taua i le alaga lea e alaga ai le tatou atunuu, ua taugata le soifuaga. Tatou o i upu, tatou o i upu e manino ai le soifua ma le ola. Tatou te o loa i le upu, ia, leaga o le development lava ia, le tatou te iloa uma le gagana Peretania. Ioe. Se ou te faatalofa atu i nisi. Fuarosa Papalii, Leatuao Faulalo, Luatapu Bradford King T, paaga masani a le tatou tautua ma le auaunaga o Olepa Leo, The Cop, Malo, Televise Matavao, po o Matavao le Mafa, le aitu o lena o Bistro a Futoto, fea na feiloai mai tatou, Meli Paletaleo, ia, Tupu Muliau, e le o iloa e au le toatele o tatou le mea lea. Ala i Nuanua mo Omu, faatalofa atu Tupu Muliau, faatalofa atu foi le tatou, faatalofa atu Luisa Faamausili, Meli Paletaleo, ia, talofa Luisa, o lo o faapea mai Tupu Muliau, faamalo mo le fautuaga matagofie e saolele lava. Ia, o lo o tupu le mea lena i aso nei, ae faafetai ua e tagofia le mataupu taua lea. Ioe, e le sese, ua iloa foi o le tatou polokalame e pei e taumafai lava e saili mea o lo o tulai mai le taimi nei. Nonoa Tepora Tavita, teine o le lupe siliva, faatalofa atu ia te oe le tuafafine. Ia, Mafoe Eric o Televise Tavao. What now? The young generations died young. They have gone before parents. It's very common nowadays. Blessed year to our aigas and God bless. Televise. Te manatua le faailogaina o lou 50, lou 60, lou 60 tausaga 2 years ago. Lea tonu lava ua e talanoa mai Televise, ina ua aumai e lau fanau, ou te le iloaina na tapena e lau fanau ma lou toalua le faailogaina o lou 60 tausaga. Taugata le fale na fai ai. More than 20,000 ia na o nei tamaiti fai ai. Aisea? Tiga na ou saua, ioe, ma ou ote, e ese le alolofa o lau fanau ia te au sole. Ioe. 60 o tausaga na faamanatu e le i taugofie le faiga mea uma na tapena. Ae o lau tala lea na ou fai i lau fanau, lea ua aumai, lea ua ou vaai atu ua talanoa tonu mai lava Televise. One of my daughters, talosia o faalogologo mai lau tala, ua tau lapoa te isi lona size. A o lau tala la lea na ou fai i ai. Ioe, na ou fai i si ou afafine, dearly in my heart. My dear, o le natura o le soifuaga ma le ola lea tatou te i ai, o outou le fanau e tanuina i matou o matua. Ioe. Vaai, you better watch your intake. Ioe, vaai le mea taumafa, vaai le mea ai. Ua a oo ina lapopoa laiti outou, ia, e faigofie foi na aafia i mea o faamai. So that's a straight talk I told my daughter. Please, watch your intake. O oe, I expect you to bury me. Ioe. E le, e pei e, e a foi, e uneven ai le equation pe a tanu e tatou matua a tatou fanau. Pei o le faasologa lava lea o le mea e tatau ona tatou oo i ai, o a tatou fanau e tuuina ifo i tatou i le eleele ma le palapala. E le o i tatou e tanua a tatou fanau. Ae i ai lava mea tau accidents, accident o le olaga. Ioe, e afua ai ona tupu. Ae a faapea e faasolosolo lava i le, ioe, e tatau lava ona tatou o i le routine lea. Fanau, expect e matou outou e tanuina i matou o matua. Ia lena. Faatalofa atu Meli, ia faatalofa atu foi Fofoa Ulugia, Mafoe Eric, o Malu Semi, o lo o mafuta mai Melbourne, Australia, o Agavaa Lele Asapai, Lele Asapai. Faatalofa atu foi Tanumia Vaena, ia o Ala i Nuanua Moomu, Fetoi, po Fetoi Joy Protesano, Maria Tala, Tafia Brenda Liuki, o lo o mafuta mai Brisbane, Australia. Ia, lena, oi, sole si au uo, teine o Tupai Macheta, taeao taua Sistrala. Ia, pena, ua le mafai ona toe fai nisi tamaiti ua, ua matatupa le mea fai tamaiti. Pupi Junior, pe se fea manaia, Tiuli Lupe Scanlan, ia, faatalofa atu, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Tupu Muliau, Sapati Futi Mose, ia ma le toatele o i tatou. E lona uiga e uma le taimi, uma le tatou, le i uma ona ou tolaulauina ia outou. Ia, pei e faapena e avatu faatasi ai ma lau toe faaauau atu ai lau faatalofa Samoa, uo ma paaga, o a nai ou aiga, o nai ou tuafafine, o uso, tausoga ia o lo o vaai atu o lo o mafuta mai luga nei, ia o le toatele a outou o paaga masani a le tatou tautua ma le auaunaga e toe faatalofa atu ia lau siufofoga o le taeao fou ia te oe Samoa. Uma la ona ou taina le pese o le e pei ona ou fai atu aua ia o aso fanau pei e tuu i isi vaega ma latou tautua, ou te le, e tele lava lau polokalame ia i latou ua valaau i ai le Atua. Aisea? Leaga tatou te le toe feiloai. A o i latou lava ia e faamanatu pea ma faamanatu pea aso fanau, toe pepese foi le happy birthday i lea tausaga. Ioe, peitai, o lea ua i ai le tatou molimanao faapitoa lea ua aumai i se paaga foi o se uo lelei a le tatou tautua, ia le tamaitai o Luisa Faamausili, o le 28 masalo o lona alo lona lua, lona tolu lea, 28 tausaga o le soifua o si ona alo tama. Ia, o lea ua pese na so ai. Ta atu le pese lea, e le gata la i le alo o Luisa Faamausili, ia ae moi la tatou uma lava faamanatuina aso fanau, o le pese lea, ia e manatu uma ai outou o lo o, ina tatou agai ai loa lea i tatou mataupu talanoaina, ia mo lenei aso. O se mea lau faafofoga. Storms never last, do they, baby? Bad times are Yes, sir. past Happy with birthday. the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. You followed me down so many roads, baby. I picked wildflowers and sung you a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. Storms never last, do they, baby? pese lena Luisa Faamausili ma i tatou uma lava o faamanatuina aso soifua, ia e faamanatu atu ai ma aualofa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga, ia, i aso soifua ia e pei ona faailoa mai. Te iloa, malie ia o le o ananei, pau la lea o le mea e le i lafoa mai e se isi ia te au. Ua ou tago atu loa e ki atu loa lau telefoni foi lele, ae sau loa ma le polokalame a le ulugalii lea i Ausetalia. Latou polokalame e fai toatolu ma ai foi le igoa o si alii foi lea mai Samoa, lea e faia mai news o Atanoa. Atanoa ia ma si ulugalii na e ana le la polokalame. E i ai mea na ou matauina, o lo o talanoa mai ai le 2/3, o lo o talanoa mai ai ia le 10%. Se taimi la le 10% e avatu se sao o le matou, o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e agai tonu lava, e le faapea matou te taumulimuli i manatu o nisi tagata. We have to voice our own opinions. Manatua, o le atunuu o tatou, tatou te taufai tofu sao uma i ai. O tatou lava tiute ma galuega na o le lafo aso lava, lafo maa, ia na i le tatou faigamalo lea latou te filifili tatau le mea e tatau ona fai. Ae na ou amata i le polokalame a Siulugalii sia. Fai si umi na fai le polokalame faaleai tele se faleaoga e maua ai. Na o le tau faaleaga lava o lo o faia ma taumafai e fai ni mea faalumaluma ai o matou tagata. E i ai la ma au lea e nofo atu. Na talanoa la i le mea e tau o le faasinomaga. O i, na ou iloa ai le vaivai tele o le tagata sole. O te tau te talanoa o le mea o le tagata e i ai uiga faatamalii, uiga o le tagata e sau i le aiga tupu, e le talanoa i mea ia. Ma e le maumauina le taimi o le tagata. Ioe. E ola mai e na te iloa lona faasinomaga. E na te tau le talatala i le lalolagi aisea? Leaga foi o mea mamana, o mea a aiga, e le soona talatala i le lalolagi. Seia vagana le tagata e fia pai i mea ia, ia o lena. Ituaiga tulaga na tatou te vaai i ai i ituaiga tagata ia. Ia, ua le agai tonu i issues, ae pei ua nonofo ma fai mea faalumaluma ai i matou. Lavea ma au, lea la ua fai mai. Manatua foi le ulugalii lea, ua leva ona ou luia, tuu ane i luga ala ata, ata ia e nonofo ma faavalea ai Samoa, fai mai o lai ala ua o ou ata ma au mea valea fai luga o le, luga o le mea o le a le igoa o le mea, social media. Ua ou fiu e fai atu i ai, ae na o le taulagilagi lava ma fai mai o le a tuu i luga, o le a tuu i luga. Ioe. Na nofo loa lea ma aumai ia te au le taleni a le latou tama ulupoo lea. Ioe, o le taleni o le a? Ia lena. O le fai mea valea i luga o nofoaga faitele i totonu o le atunuu. Lauiloa uma e Samoa. Ioe. Ae ua ou toe mafaufau e tau faasolomuli laitiiti lau gagana, leaga e le oo i ai le maulalo o lou iloa i ituaiga mea ia. Ioe. Ae tatou te talanoa i le mea o le faasinomaga o le tagata. A ou sau nei i i ou faamatala atuga le mea ou te tupuga mai ai ma le mea ou te sau ai, ma le aiga ou te sau ai. O le a le faitau a le lalolagi ia te au? O le a le, ioe. Na fai mai lea ou te nofo e faaleaga Tuilaepa, o le Tuilaepa lea o le alo o le Malietoa. A o lea la ua faamatala atu ia te oe. Mea na e leaga ai lou tautala i ni mea, ni mea e le oo i ai lou malamalama. E oo i le fafine lena e te lua nonofo, na e suafa i le suafa, ioe, o le ainuu. Ia o lea ua gagana ai tagata o le matou nuu. Se i talanoa le aiga, ua faapefea ona oo i ai ia le fafine lea. E aua le talanoa i mea ia o faasinomaga, leaga e vaivai tele, e le iloa, ioe. Ae a ou valea atu ai la ma au, ioe, tau lava ina ou faapea atu, o e fai le leitio, fai se mea e maua ai se faleaoga mo tagata faalogologo o le atunuu. Ioe, fai ni lesona lelei mo tagata faalogologo o le atunuu, ae aua e te talanoa ia Fonoti, aua e te talanoa ia, ioe, aua a ou fai atu nei e te tago e sue mai le mea e fetaui ai le Tuilaepa a au ma le Tuilaepa a Sailele, ia lea la ua ou fai atu, e le taitai ona oo i ai lou silafia. Ua e malamalama? Aua le tautala mo le vale i le mea e le oo i ai. E oo lava i le fafine lena e te fealuai ma le ainuu, ia lea ou te fai atu. Ioe. A ua maua loa si pau falaoa i ina e, ioe, e ai ai, ia fai faalelei. Ioe. Fai faalelei. Ae aua le taumafai e lagalaga e taumafai e faaleaga i matou nei e tutū atu e lagolago le faigamalo. E a? Ua leai ni au issues tatou te talanoa ai. Ua le tou le mafaufau. Na faafefea ona tou o fai mai e leai se... Afai la o le polofesa lena tou te talanoa, e oo i le polofesa lena te le iloa le 2/3. Ioe. Ae Samoa, a outou aua le maumauina le taimi i polokalame a le leitio lea. O le matua vaivai o tagata sole. E te iloa le mea ou te ata ai? E te iloa lelei ai le alii lea o Atanoa e nofo mai i le laulau lea. Tago foi lea e te tilotilo i ai. E o lava i le atoa le ulugalii lea, ae faaleagagana lau tama lea. Aisea? Leaga o le foi o le tagata o la e na te iloa le mea sese la e fai. Na o le ioio lava, seiloga e fai atu, ia Atanoa o le aso faatoa gagana mai. E malamalama lelei i le sese o mea la e fai. By the way, ia, uma foi lau talanoa i lea mea. Ioe, e vaai, aua tou te talanoa ia Savea, aua tou te talanoa ia Fonoti, aua tou te talanoa ia Asiata, aua tou te talanoa, aua tou te talanoa, e le tutusa tatou. Ioe, o matou e lava le tofa fetuunai, e fetuutuunai ai le taufaaleaga o lo outou faia pea. O le a la le tou paupau o maua i lo outou lau o le gaoi, lau le aipipika, lau le a ma le a ma le a. O le a le tou mea o maua ai? Ae na outou iloa o faamaonia a outou mea na e fai. Ia lena, na o limoni lava na e faamaonia lelei e le atunuu le mea o le a? O le amio valea i le toalua o le isi tagata. Ua laia, e aua tou te laga maa e mataga ai. Ia, lau alu ese mai ia mea. E puupuu lava e le umi se taimi o lau tautua mo le... Lea la ua talanoa i le mea lelei la le omai o le leitio le faalogologo mai i le mea lea la ua talanoa ai. Na ou talanoa muamua i le mea lea o le development. Ioe. Na tatou te talanoa i le mea o le 2/3, se i ou toe soso atu lava i le mea lea. Lea tasi lea vaivaiga o le mea lea o le 10%. Tasi lea vaivaiga ma le tele o vaivaiga o le 10%. Ou te talanoa atu ai i sou sao, i sou sao i le mea lea. Ioe. O le 10%, tasi lea ona vaivaiga tele lava lea e omai ai tagata ia. O le vaivaiga lea o le 10%, lea ua omai ai tagata nei, fai mai e le i maua le fuainumera e maua ai le 2/3. Aisea? Leaga e le 51 ia members of parliament. Why? Because of the 10%. Lea e valea, e valea umi ai ma tagata ia. Anyways, e malamalama lelei ia. Only 51 constituencies of Samoa. Na o le 51 itumalo palota o Samoa. Ae ala la ona 53, ona o le 10% lea. Ae le faitauina Samoa le 10% i members, constituencies of Samoa. E le faitauina ai le 10% lea. Ioe. A ua tatou ola e fai lau maths, o le a le tasi o vaetolu? O le 51. O le a? 17. A o le a la le lua o vaetolu? 34. E a le ngā maths? E le i sao le matematika lena ua avatu ia te oe. Ae ala na faaumiumi ma toso i le auvale ia le mea lea. Aisea? Lea la ko ke lau ke iloa lelei ia, na o le 51 constituencies. Constituencies o le atunuu na o le fia? 51. Ioe. 51. O fea la e sau ai le polofesa lea Afualo, lea sau Afualo fai mai e sese ia le, ia le. O fea sau ai le ulupoo lea na ulufale, lea ua toe sau toe valo mai i le gutu, i le auvale ia. Tulou le gagana, leaga aisea? Leaga e faatupu tala, e faatupu vevesi i le atunuu. A le ua gagana ai le Palemia o le atunuu, o le taitai o Samoa, o le taitai o outou. Aua ne i outou toe leai se isi o outou e mavava i luga o se gutu e tautala e sili ae outou nai lo le Palemia o Samoa. Lea la ua gagana le Palemia, atoa le a? Atoa le 23. A lea na fai mai le Palemia, e le o se fuainumera tatou te saili malo ai po o leai. Faafetai i le Atua ua ia aumai le 51 lea, le 35 o tagata o le Palemene ma tagata o le Malo o lo o tumalo i le taimi nei, e afua ona maua le numera lea o le 2/3. A o lea tou te pepese. O lea lava tou te alalaga. Fai mai ia, e le i maua se lima, se 2/3. Ou te le iloa pe pau lava e le lelei mafaufau, pe na pau lava e valea sao lava. Ioe. 51 itumalo palota o Samoa, a Samoa. Ai o le mea lea tou te mananao e fai ma sipela atu upu ia outou. Ioe. Ah. O le 51 na e fua i ai le numera lea o le 2/3. E fua i le 21 members mai itumalo. E le taulia ai le 10%. O le tasi lea na mea lea na ou fai atu, o tasi lea vaivaiga tele o le 10%. E lua fesasi ai le vaai. Ioe, e fatu ai e isi tagata mo le mafuaaga pepelo. Na iloa lelei ia, e le taulia le 10. O sui ia na omai i le a foi, o sui ia na omai i le 10%. Ia lea la faaauau atu pea si ou manatu i le 10%. O le mea e lelei ai le 10%, ua i totonu o le a le igoa o le mea, totonu o le faavae. O le taimi, o le tausaga, o le mafuaaga na tuu ai i totonu o le faavae, e maluelue i lau lea vaai. E leai sona taua tele ia Samoa ma lona faavae. E leai se taua tele o le 10% i alo tamaitai o le atunuu o Samoa. Leai. Pe na fua atu i le United Nations, pe na fua atu i le a lava, po o le a lava ia faalapotopotoga o Malo o le lalolagi, na fua atu ai mea ia. E le i taitai oo le malamalama o le United Nation ia Samoa ma le vaai a Samoa i ona tinā ma ona tamaitai. E valaisini Samoa ma isi atunuu uma o le lalolagi i le vaai a Samoa. A lea e i ai lava upu ia tatou te faalogo ai. O le ioimata o le tama le tuafafine. O le ioimata o tamā tinā. Ioe. A o mea tutupu, so o se atunuu lava o le lalolagi, e tutupu lava mea ia. Ioe. Pe ogaoga, pe leai, ia, e tupu. O mea o le lalolagi, so o se vaega o le lalolagi e tutupu ai. Afai la o le United Nations e amata atu ai mea ia, lea la ua manatu le Malo talu ai, se i tuu i totonu o le faavae o Samoa. For what? Mo le a? O le faamoemoe lea ina ne i te i ua lua fesasi le avanoa o tinā, ae vaai i le taua o le mea. Tatou te talanoa loa i le mea o le upu faa-Samoa e tau o le avanoa tutusa. A lea e finau isi loia ma isi fai mai, ia tutusa totogi o tinā ma tamā. Ia tutusa galuega e fai e tamā ma galuega e fai e tinā. Ae tele lava la mea faigofie, sili ona faigofie. A ua alu atu nei, o tausii e ni teine se toalua se mea mamafa e ave i luga, e le oo i ai lo la malosi. Pau lava la le tala a au e alu atu, o au o le tamaloa. Le fai atu, o le a le mea lena e taumafai? Ae fai mai teine, fai atu, o ese. O le a la le mea a au lea e fai? E afua i luga o le a? E eseese le malosiaga, tatou tamaloa ma teine. Lea foi na fai mai le isi foi sailiga na fai i le isi vaitaimi, e eseese mafaufauga. Fai mai le isi e malolosi atu mafaufau o tamaitai. It doesn't matter. Afai o se sailiga na fai, would be nice. A o le mea o le avanoa tutusa, o le palota. O i le palota. Aua tatou te faitauina foi, manatua foi le upu a Samoa, o le aganuu ma le agaifanua. O le aganuu, e laugatasia uma ai lava so o se Samoa e afua atu ai i Manua e tau i Falealupo. O le agaifanua, e le eseese uma ia nuu. E le tutusa ai nuu o Samoa. Ioe. O le mea la lena e ala ai ona tapena le mea e tau o le a? O le ava fatafata, o le va e tapena ai leaga aisea? E le tutusa uma Samoa, ioe, i nuu ma afioaga. I le afua ai na maua le upu lea, lauaga i fanua. Lau aganuu ma lau agaifanua Samoa, e le tutusa upu na e lua. O le aganuu e laugatasia ai Samoa mai ai Manua e tau i Falealupo, a o le agaifanua e eseese uma nuu o Samoa. Lea la fai mai le Tulafono o Samoa, o isi nuu e sa na matai. O isi nuu e faapea ma faapea. O isi nuu e afua mai le upu lea ou te talanoa atu ai. O le a? O le aga i fanua. Afai la ea, malilie la le atunuu, ave la le upu lea tiai i le sami. Aua ne i toe faalogo i ai le atunuu, o faaaoga le upu lea, o lau tu ma lau aga i fanua. O lau aganuu ma lau aga i fanua. O lau aganuu Samoa, e laugatasia Samoa mai ai Manua e tau i fea? O le aganuu muamua la Samoa e lea la ou faamatala atu, e laugatasia ai tatou, o le alofa ma le faaaloalo. O le mea lena e taumafai e monoti i loto ma mafaufauga so o se Samoa. O lau tu faaaloalo, o le alofa ma lau tu. Ioe. A o le agaifanua, ia lea la e manino mea ia. E eseese nuu ma afioaga. A lea e te oso atu i Manua, fai mai Manua, ia, e ta fia vaai atu i le mea pao o le a lea. Te sau i Tutuila o le ga o ma le ga i. E te alu atu i le Malo Tutoatasi, aisea, e eseese. Ae le mafai ona tatou faapea e sao i, sao o, leai. O le, o le, o le meaalofa a le Atua ia Samoa. Afai foi o le vaai a lena nuu, e le mafai ona tatou faapea o le faakerisiano faapea faapea, e leai. E le i ai foi le mea e respect ai e le faakerisiano, aisea? Se leaga o mea uma lava mai le Atua. Ioe. O le a le vaai a lena nuu e afua ai ona le avea i le, i le... A lea tou te silafia, e tele foi mea e faaletonu ai tinā, totonu o nuu ma afioaga. E le tatau ai ona latou tauavea mea ia. Ia o lena la. O le a la le lelei o le 10% lea i totonu o lou faavae Samoa? Ma e le tatau o lau lava lea tilotilo, ioe, pe nenefu, pe le nenefu, pe manino le mata o le vai, ioe. Leaga e tatau ona research tatou i mea e afua ai le ioe ma le leai o le 10% lea. E le faapea o le Palemia, o Minisita na latou faia le mea lea. Leai, e toatele atu mafaufau o le atunuu nai lo i latou na faia le mea lea. And guess what? Millions, thousands and thousands brains put together, they will come up with that much bigger than i nai tamai tagata toalaiti. A faapea la na toa 51 latou na faia le mea lea, e le mafai na taofai uma atu ai mafaufau e i ai ma au le avatu lau, leaga ou te aiā o au, I'm the citizen of Samoa. Vai lea la a fai ma auupega a isi tagata ia. O le a? Fai mai le i atoa le 2/3. E afua i le a? E afua i le mea o le faavalevalea o le mafaufau i le mea lea. Tiga fai atu only 51 constituencies of Samoa. Ae fai mai ia ia, e 3, e 54, e 54 members. E ese le mea tau o le member filifilia e le Palemene mai itumalo e 51, ese le tagata e oso mai i le 10% lea. Talanoa i le avanoa tutusa o alii ma tamaitai. Faafefea ona talanoa i le mea lea? O tutusa le avanoa o alii ma tamaitai i le mea lea? Leai, e le tutusa. Aisea? Ua lua avanoa o tamaitai, ae tasi lava le avanoa o alii. O fea la o taoto ai le mea tau o le avanoa tutusa? O fea le mea o taoto ai le mea tau o le avanoa tutusa? Faanoanoa i faipule ia na latou lagolagoina le mea lea. E le faapea ua fai outou ma faipule ona outou manatu ai le sao o le mea lena tou te manatu i ai. Tilotilo i le lautelega o le ata. Don't just look in the house from the window. Get in the house yourself. And then you will see the whole picture. Not just from the window. You don't see the whole picture. E le faapea outou nonofo e fai outou ma le Malo, tagata nonofo mai le Malo i le tausaga, i tausaga talu ai, ona outou manatu lea ua atoa ia outou. No. No. Fesili i le atunuu. Vaai tasi lea vaivaiga tele o le 10% lea. Tasi lea ona vaivaiga tele lea. O le a? Lea iloa lelei e tagata ia, e na o le 51. Only 51 real. Ia lea la lau faaaogaina le upu lea o le real. Ae a la isi sui? Not real. E o le mea na e oo i ai. Mea na e oo i ai pe a faapea. E unreal are the members of parliament. Tulou le gagana. E afua la ona fai atu le tala, aisea? E le faapea outou nonofo loa i le Palemene, ona outou manatu lea, ua atoa ia i matou le decision making. Nei e fai foi ma vaavaai mai i le lautelega o Samoa. Le a la le mea le 10% lea e fai i totonu o le faavae o le atunuu pe a faapea o lea ua politicize the 10%. Now, the person, the member of parliament, using that 10% as a what? As a weapon. Se mea lelei. Ae po o le a foi le tatou toe vaai i ai ma tatou toe fai mai tu se i manino le vai. Manino afea? E manino ae na o mea valea a mea na e tulai mai. So might as well take it out. Ai. Tatou te fiu e toe teuteu o tatou manatu ma lagona. Faaleaga e Tuilaepa e sailele. Faaleaga e sailele. Lea mai le, ia, le leitio lea ma fai mai o au ou te nofo ou te Tuilaepa e tatau ona ou tilotilo i le faasinomaga vale. Ai. E le faapea sau sailele fai mea leaga i le atunuu ae mafau, ae mai tatou faapea tau, tau saili le faasinomaga o le Tuilaepa. Ia le va lea. Ai. Soia le va lea. O lau lea tilotilo. O le a le toe aoga e saofai ai le 10% lea i totonu o le mea lea? Ae tou te iloa upu o le atunuu, o le mea na tupu e toe tupu foi. Might as well take it out. O upu o le atunuu ma e mamala upu o Samoa. O le mea na tupu, e toe tupu foi. O le a le mea na tupu? Tuilaepa politicized the 10%. He used it. Ioe. He used it as a what? As a weapon. Faaaoga o se mea e, ioe. Le molimau uma le atunuu. Na tou omai loa lea fai mai e valea le faipule o Salega. Valea lea. Te iloa le mea lea na tu mai ai le faipule lea Sagaga 4 ia Tavita, o ai le igoa matai. E fiu e tau faamatala na upu papalagi na e faamatala mai ai. E sao le faipule lea Salega. E le sese. A tou o fai i tua e mai le calculation e o le 51 e 51. Aua tou te faafia popoto. Aua tou te faapea fai le kou degree, you guys have degrees, and then you think you, all that. Leai e le valea le atunuu. Ou te le valea. Aua tou te taumafai e mimilo. Ioe. A outou o i a outou fanau, o le a le 51, o le a le 10% o le 51? A outou o i potu aoga, o le a le, ioe, o le a la le sese o le tala? Ia se fai la, ia tuu ia la le 20% pe tau tele sona. A o le 51 ma lona 2/3, ae fai mai e le i maua le 2/3, le 51, mea pito sili ona faigofie le matematika. O ai o tatou lea e faavalevalea i mea ia? Ai. Ia, na mai laia lea. E pau le mea lea e maua i le mea o le 10%, o le faalumaluma ai o i latou e omai i totonu o le mea lea. From now on, talitonu le tala lea e fai atu, leaga ua tupu. Ua uma ona tupu, ma e toe tupu, e toe tupu, e toe tupu, seiloga e aveese. So o se tasi e sau 10% i le lumanai, o le gao lava lea, o le a? O le faatupu. O le gao, o le a? O le oso mai le faamalama. O le a? O le le filifilia e le itumalo. Ioe. O avanoa maua fua. Ia na omai loa laia lea. A faapea e 51 itumalo o Samoa. A faapea e 100,000 le totogi, just an example. A faapea o le faipule e tasi e 100,000 e alu ai le tupe a le Malo. Ae nonofo mai la isi faipule e lua, e 200,000 la e alu i le isi itumalo. Ae tai 100,000 uma e alu. E a lau tilotilo i lena mea? a faapea 100,000 le faipule toatasi, ae lua faipule o Aleipata pito i lalo, lua faipule, e 2,000 la e alu, e 200,000 la e alu i itumalo ia. Ae tai 100,000 uma e alu, e ala i totogi o faipule ia. Vai tasi na aafiaga, aafiaga tele o le 10% lea. Ma e la lava o te fai atu, Samoa e lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tatou te talanoa loa i le avanoa tutusa, e le tutusa i na avanoa o le tama ma le tina i le 10%. Ioe. Ua lua avanoa o tina e sau ai i totonu o le Palemene, ae tasi pē le itu o tama. Ave lena upu e tiai i le moana sausau. O le a le upu? Avanoa tutusa. Tasi lena upu ave tiai i le moana sausau, aua le toe faaaoga. E tele ma anoanoai aafiaga o le 10%. Tasi o le isi lea aafiaga sili na tele, lea e pepese ai le au le malamalama, le au le mafaufau ia, fai mai e le i atoa. Vaai na nofo nei, le a le mea na le mavava ai le gutu i totonu o le falefono ma faapea atu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te disagree i le 2/3 lea ua, le a le mea na le faamagaina ai faapena? Ae uma lelei le fono e leai se mea na faia, ae sau toe valo ai tua i i e leai se, e le i atoa se 2/3. Na fai atu foi le leaga o nei mea e fai. Sole, e le lelei, e le lelei. O le mea tasi le mea le sili na leaga, o le o i totonu o le falefono, le gagana i totonu o le falefono, ae mai feei mai i i leitio ia. Feei faafefea? O lea fai mai e le atoa, o le 2/3, lea ua o atu le Malo ma taulagi le 2/3, a o le latou calculations, e le i atoa. O fea mai ma latou calculations? O fea mai ma latou calculations? E tau mai ai i ma le au faatumupu ia tulou le gagana, e tau atu ai i ma le toalua lea na fetagisi i le fono. E tau atu ai ma le autagi vavale ia na tatou vaai i le mea lea. Malilie outou aiga, aiga o sui usufono ia. Ioe. Leaga e tatau ona oooo lau talanoa i le mea lea. Ioe. E tatau ona oo lau talanoa i mea ia. Ioe. Aua ne i outou toe omai tou, ioe, aua ne i outou toe omai tou fai mai e le i atoa se 2/3. Sa, sa ne i outou toe talanoa i le mea lea. Aisea? O le mea muamua, e iloa ai lo outou valea. Lua, e iloa ai lo outou taufaavalea ia Samoa na e talitonuina outou. Ioe. Tolu, you need to go back to school. Ia, o lena. Ioe. Tou te iloa le mea o le leaga o le taufaavalea, tiga lava na fai atu, o lea ua atoa le 2/3. O le a le 2/3 o le 51, se i omai e fai mai. Uma na sese le calculation o le 50, 10% o le lutu, a lea foi mai tau faasese le mea lea. Se Samoa e, se alolofa ia outou ia e talitonuina tagata ia. Alolofa ia outou, ioe. Te Samoa. Alolofa ia, tou te iloa outou tinā. If I were you, fight for this, fight for the 10%. Remove it. Remove from our constitution. E fai mai lava isi tagata fai mai e le, ioe. A lea ou te fai atu, o lou sui, o a nisi tau faamalamalama e nonofo ai, lea ou te fai atu, e tele aafiaga, e tele, tasi lea mea lea e ala ai ona alalaga tagata nei, ona o le a? Lea ua alalaga i le le atoa o le 2/3, ona o le 10%. E sao pe sese? A la tatou saga vagevage lava la ma fai mai e sao le 10% ae ua leaga ua politicize. Lea ou te fai atu ia outou Samoa, o le saoga completely removed out of our constitution. E lava e o e o e avanoa tutusa i itumalo e tau ae fai se polokalame ia finauina tinā o itumalo uma. Lea o le a toe 2 tausaga, o le taimi nei, ua tatau ona ave ni polokalame i luga o le leitio. Tulei tinā o le atunuu. Tulei tinā o Samoa. If you want to become a member of parliament, get ready. Oe, oe le palota. O avanoa tutusa ia. Fai ni polokalame a le atunuu. Fai ni polokalame a le mafutaga tinā. Fai polokalame a ekalesia. Fai polokalame a le Malo. E faamalosia ai loto ma agaga o tinā. Mea la na e tau o le alofa i tinā. Ae le o le tatou omai politicize tinā, ma faaaoga tinā e savavali i le mugala e go against to another tinā. Tou te iloa outou, ese le makaga o nei mea na tatou faia. Ioe. E le galo ia te au le potopoto o tinā i le mugala ma omai ma ofu papae. Sau le faatonuga e potopoto uma i le founa savavali le i tai i le falefono. I le mugala. E pau lava le mea ou te manatua i le mea lea. Taimi o matou lotu tamaiti i lo matou nuu. Aua foi o le matou falesa e mamao, o le fale o le matou faifeau e mamao ma le falesa. E matou te usu la i tai i le fale o le faifeau, ma matou pale, pale, pale a igoa, pale lanu papae, pale pua. Matou te usu i tai i le fale o le faifeau, e sau ai le solo tele mai tai i le fale o le faifeau. Ioe, na faatoa, ana, o le matou pese la le usu. Tamaiti vave mai a Keriso, ia Keriso, ia Keriso, tamai, o ta vaai atu. O ka se solo ma nei ofu papae sole. Ae tasi le tagata na mafua ai na faavasivasi uma atu ai ma tinā o Samoa. Mai ese le le alofa o lea mea. Ese le le alofa sole. Lea la ua sau nei lafilafi solo aku. Po o ai ia mai, e oo foi le alii le o Limogi. Ioe. Faavalevalea atu ai ma Limogi i mea ia, o le tamaloa lea. Mo oe lea e te talanoa soo, o Tuilaepa lea lea e taulagi e le tatou nuu o le alo o le Malietoa. E le o le faalupega lea o au. O au o le uso o le alii o le Malietoa. Aua tou te toe tautala i mea o isi nuu e le au i ai lo outou iloa. Ioe. A ou talanoa la i le Tuilaepa lea, e o lena. Ua matua ailaulu Samoa ia te oe. E te iloa, i le taimi e te oti ai, ua uluulu matagau au mea valea ma au mea leaga i tagata o le atunuu. E afua ai ona ou fai atu i le 10% lea o i latou ua ulu i ai mafaufauga ia e toe tupu foi i le lumanai. Then might as well remove it. Fia me ma le tatou aiga. Amerika lea ua taumafai atu sona lagona. Atonu e eseese uma isi leitio, e le faapena lau soso atu. Ou te oooo i ooooga uma lava e saili i luga, saili i lalo, saili i saute, saili i matu. O a mea e lelei ai le 10%, o a mea e leaga ai. Ae tago nei la e fai sau research. Le pe na o le lua lava ni mea e manaia ai le tuu i totonu. E faitau afe negativities e go against i le mea lea o le 10%. Malo toe silasila totoa i le mea lea. Toe silasila totoa. Au tou toe ave nei i ai se avanoa, vai lea foi ua mai pepese, lea foi ua mai pepese. O le a le pepese lea ua pese ai? E le i atoa se 2/3. E afua i le a? E afua i le 10% lea. A o tatou faatagaina pea le mea lea, e toe tupu foi i le lumanai Samoa. Ioe. Ua uluulu faiga a Sailele i tagata o le atunuu. O le matuai tumu lava le uta a le alii lea o Limoni. Matua maona Limoni ia Tuilaepa. E le mafai ona toe liliu Limoni. E le mafai. O lana finau mai lava lea finau mai seiloga e oo i le oti. Vaai i le isi mea sese a le alii na fai. Lea ua sau valo i fafo i i. Le a mea na le latou fai i le falefono? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota Fono, e i ai se mea e fia faasao? O le a se mea e fia faasao? A fai mai loa le Fofoga Fetalai, o le a le mea e fia faasao? Le mea e fia faasao, e le i aafia au i le contempt of Parliament. Le a le mea na le fai i totonu i o? Ae sau mavava i fafo i i, sau, ioe, pese i fafo i i fai mai e leai, na o le contempt of court, ioe. O le a le mea na le alu e fai totonu i o le mea e lufilufi ai upu a le atunuu, ma iloa ai le sao ma le mea moni. Ae sau pepelo ma tau faavalea le atunuu i fafo i i. Ioe. So le le valea Samoa. A o le atunuu foi lea e mulimuli i le leitio lea. Ah, na ona ou soso atu lava. Na ona ou soso atu lava. Ioe. Le a mea na tou le fai tou tama e alu e ave i totonu o le fono, la ua toe faataga e alu atu i le fono. Ioe, sii le lima. A le mafai ona tuu faamataupu tuua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu leaga o lea e faafofoga lou itumalo. Mai tala e fai. I se mea fia faasao. A fai mai loa le mea fia faasao po o se mea fia faamalamalama, alu all of the above. Faamalamalama, faasao. Maua le avanoa, alu faasoloatoa. O le a le mea fia faasao? Te le i lavea le contempt of parliament. Ae le mafai ona fai tonu i o aisea? Leaga foi e pepelo mea ia e sau faavalea ai tagata i fafo. A ia mautinoa lelei e Rimoni ma Tuilaepa. O le toe tali e le Tulafono, e le i tali mai le Tulafono ona o le a? Le mea lea na manumalo ai nei, e le i manumalo faapea ua, ioe, o faasalaga na mafua ai on, a o le upu o le contempt of court ma le contempt of parliament, e le i aveesea. E tumau pea lo la solitulafono. Ioe. E po le mea, o le la, o le, o le, o la totogi e toe faafoi. A lea la, o le a le matagofie o le apili lea e faatali nei. A faatali, faatali nei le apili ae toe aveese i fafo, o le a la le tala a Samoa o le a fai? Mo au lava ia, po o a faiga tatou te toe iloilo ai le 10% lea i totonu. Leai, ua i ai le ila. Samoa ua i ai le ila. Ma e o upu a Samoa e mamala upu o le atunuu. O mea sa tupu, e toe tutupu foi. O le mea na tupu, e toe, aisea? Leaga e i ai tagata ua latou, ua latou, ua i o latou mafaufauga, mafaufauga o sailele. Vai le le mafaufau o le ulugalii lea i Australia. Lalau le faigamalo, o oe Fiame, o oe le Kapeneta, o oe le Malo, o tou te aiafu. O outou o pagota, o outou o fasioti tagata. O le a se tou tala o le a fai? A le aga e puipui outou le tatou Malo i upu ma tala. Ioe. Fai sao a outou faaiuga, alofa i le atunuu. Alolofa ia Samoa. Aua le faateletelegese a outou faaiuga. Fai le faaiuga e talafeagai ma le finagalo o le Atua, aua lona atunuu. Aua le faataataa faapea, aisea, o tagata o ia e faifai i le atunuu. A o ai le faifai i ai? E faifai ia te outou o matou taitai. A lea matou te taumafai atu e puipui lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae le omai la tau gaoi outou, tau fasioti tagata outou, tau aiafu outou, tau pagotā outou. E matuai ou ofo i tagata ia latou te lagolagoina ia ituaiga tala. Ou te matuai ou ofo i tagata ia e lagolagoina ia ituaiga tala. E fai ia te ai, e fai i tagata o lou atunuu. Ae ala ona ou fai atu faapea ia Tuilaepa, ua i ai molimau ola o mea ua tulai mai i le atunuu. Tou te omai tou te faafoliga i le vaalele. 30 tausaga o gau le kamupani vaalele, a le a tou te pepese ma tou omai fai mai o le a o le decision making mai le valea. Vaai mo le tau faavalea. O le a mea na le mafai ona fai se vaalele a le atunuu i tausaga e selau na nonofo ai i le Palemene? Na le mafai lea na fai. Ma le lea faatoa fia tausaga, faatoa 2 tausaga i le faigamalo, a lea ua tele mea ua vaai ai. Lea ua omai fai mai e le fai ni galuega a le Malo, a o a ngā mea ko ke atu i ai? Pau lava lea o le mea e fai, na o le tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga le mea lea e fai. A ua tatau ona fai se faatatau. Ua tatau ona fai se faatatau. Ioe. Lea ou te fai atu, a o Samoa, Samoa lou atunuu e, aua tou te vave talitonuina matou le au faasalalau. But go yourself, do your own research. Then you will see where I'm coming from. Alu e fai, te le i fia faalogo i isi leitio. Ai, ai. Sa ou faalogologo i le fono ma ou faalogologo i faipule na latou lagolagoina. Ua fia valaau i ai, aumaiga au mau. Ai. O a mea na au i ai le vaai na mafua ai? Ia lea ua ou faamatala atu Samoa. A tuu atu nei i Samoa e o e fai se tou research i le mea lea, lea lava ou te fai atu. O faitotoa ia mo le au taufaaleaga ia. Ioe. Se i vaai i le tagata o lea e o ma fai mai o le polofesa. Le o taulagi o le taitai sili, o le polofesa, o le hero. O fea la o i ni polofesa? O fea o i ai? E calculate mai lana, o lea e fai atu lava le mea, e le, o lea ua atoa le 2/3, ae sau declare mai fai mai e leai e le i atoa se 2/3. Le atunuu, alolofa ia. E afua mai le latou tetee i le 2/3, ona o le 10% lea. Ioe. O le 10% lea ua fai ma latou, ioe. Ia, e mafai foi ona sao alii Silvan. It can be right. But here is my challenge i le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Toe silasila totoa po o a mea e lelei ai ma fesoasoani ai le 10% i le faavae ma le Constitution o Samoa. Aumai ni autou points, faailoa mai ia Samoa. E oo foi i le lipoti a le, le a le igoa o le mea, a le Komisi Suesue lea na latou suesuea le faiga palota a Samoa. 80+ na aveese e le Komiti o le Malo. Tuu mai i luma o le atunuu, mea ua outou aveesea. Aisea? O tupe a le atunuu na totogi ai le komisi lea. O au o le sitiseni o le Malo o Samoa. Ae le na o le tou omai i luma o le fono, aumai le fono ua matou aveesea le fia 10%, na o le fia pasene ia ua matou pasia e fai ma lipoti a le Komiti i le Malo. Faafefea na malamalama lou atunuu ma ou tagatanuu Samoa? And yet, money pay these people. The komisi sa feagai ma le mataupu. Ioe. Sau foi lea tilotilo i le atunuu nei ma ana faigamalo ma faiga o ana mea. Sau foi omai foi lea tilotilo i ai. E afua ai ona ou talanoa atu faapea. Ioe. Omai foi lea i le tatou Malo e tilotilo totoa i le Malo nei, le Malo tele ma le tapenaina, ioe, o lona Malo. I totally agree, e le tutusa Samoa ma atunuu i fafo. Samoa ia o Samoa. Ae tatau la ona tatou mulimulitaia Samoa, lana tu ma lana agaifanua. Afai o le United Nation e fanau atu ai le 10%, lea ua fai atu, toe tilotilo i ai, toe silasila totoa i ai. Ioe. Tou te le silasila ane lava i mea valea a sailelega na fai i le 10%. Tou te le silasila i le mea valea a sailele ia na fai i le 10%. Kau te fiu e toe faamaopoopo le 10% lea ina ia matagofie le saofai i totonu o le tatou Constitution. E maluelue faapea. Aisea? Ua uma ona fai i ai faiga le lelei. E sailele e toatasi. A faapea e faamaoni le ao o le Malo, tulou le ao o le tatou Malo, ae na te ia aumaia se faamatalaga faamaoni i ona tagata, le afuaga na toe tasui ai ana malelega, o le ao o le Malo e ola Samoa i lana malelega. Ioe. Afai e faamaoni le Ao o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, na te faia se upu mo Samoa, na te aumaia le afuaga na fesuiai ai ana saunoaga ma ana malelega, ona outou iloa lea Samoa, e tasi lava le tagata e taua ai le igoa i i. Le faipule foi la lea e sau i i le itumalo lea, le sialii lena o ai le igoa? Ioe, lea e aliae mea tupe aitalafu a le EPC i lona vaitaimi. E sau nei fia leoleo tetele o ia e tausia le tama lea, le tauaana ma le Ao o le Malo o lo o tulai mai. E tete ane afe la, o a la ana mea koe, koe fai mai ana mea, ae le se i silasila totoa i mea na fai. Le a mea le alu e fesili sao ioe, i le latou tama le o lo o tulai mai, po o le a le mea na fai. Na o nei taumafai e ave le tala i ai, fai sui lau malelega, a tulai mai nei e fasioki oe e le FAST. E aveese oe e le FAST pe a tulai mai nei le FAST. Ua a nei? O le a le mea a le FAST lea ua fai nei? O le a le mea a le Malo o lo o tulai mai ia te oe, le Ao o le Malo i le taimi lenei? O le a le mea o lo o fai? A lea ua amata. Toe faaopoopo isi tausaga. A lea foi ua finauina le a? Le mea o le tuu oti o le tofi. E le se faigamalo e moni upu na tau tatala ai. E le se faigamalo e moni le alofa ia Samoa. Ioe. Mai faatoa 2 tausaga, na o mea faaleaga mea na tou te faia i le Malo. Ioe. O le fai ane o lea mea feosofi, fai ane o lea mea feosofi. Ae tou te le i o lava e saili le mea o le poloketi faifai motu tuu faaselemutu ai faapela. O fea le mea o tuu i ai le uafu na i ina i Satitoa? Fia se tupe na fai lena uafu i Satitoa? E le faapea na o atu le vaega lea. E o atu lava le Malo fou ua leva na pe le uafu, leai se mea e tasi o toe fai i ai. O a la tala ia tou te omai faapea faapea faapea. Ai. Le forensic nga tou te vesia i le taimi nei, na e tapena lemu atu lava. O le 40 tausaga, toeitiiti lava tautala atu le forensic audit ia i tatou. A o tatou o e saili sao lava i le Ao o le Malo, ave i ai, ioe, alofa aumai sona finagalo tonu mo Samoa, aisea na suia ai lana malelega? Aisea? E le, e le mafai ona faapea se mea a tatou. Outou ia e lagolago i le leitio nei i Ausetalia, na ona ou fai atu lava. A outou faalogologo totoa i mo le tagiti e le i lelei se aoga, tasi lava lau faalogo. Ioe. O le mea la ou te ata ai, o le sau o le tamaitiiti i le aoga. Ia, pau lava lona faleaoga la e aoga i nei o le aualii poto leaga la latou te talanoa. Ioe. Le alii lea lea ua fai mai la e fai mai le latou polokalame toatolu i le taimi nei. Tago foi lea alu e matamata ai. Afai na aoga lena alii, na e tago lea e te tilotilo i le eseesega mo le tagata le i aoga ma le tagata na aoga. E nofonofo lelei lava si alii ulukula lena. Ioe. E faaleagagana seiloga e fai atu atanoa o le a le mea lea o le Ioe. Ae na o le filemu lava i siana kona na e nofo mai ai, seiloga e fesili atu ai faatoa tali mai. E afua i se a? Na te malamalama lelei ai i le valea o tagata ia latou te nonofo. E fefe aisea? E aafia atu ai ma ia i se taimi o lata mai. Ioe. E le popole i ai le alii lea fai mai o le polofesa. Na o le pau lava ae faalogologo lelei ai na le nofo e fai lana polokalame o le, o le, o le, o le, o le a foi, o le a le igoa o le polokalame faale-Tusi Paia. A uma lea na valaau, ia se i valaau le polofesa. Ae sau le polofesa toe fai lelei lava lana aoga i le, i le Tusi Paia lea na tautala i ai lau tama lea. O fea ni mea faapea i le lalolagi nei? Ioe. Sau lelei lava le polofesa toe fai le aoga, a ou faalogologo atu foi la au ia, leaga o au lea foi e fai au aoga i le Tusi Paia, e le o se faifeau. But I love, ioe. Ou te fiafia e saili le Tusi Paia. A ou faalogologo atu nei la i ana aoga ia toe faleaoga ai lana tama. Who knows po o ia le tusia lauga ia polokalame a lau tama lea. O le matua sese i sigi langa ia foi mataupu silisili ma lana vaai. Ioe. Ia se faauta la i le fofoga o le ae sau fai mai e leai e le sese e le i maua se 2/3. Fai ma le iloa. Fai ma le malamalama lelei e sese e tau faavalea. Ioe. Na omai lea ma fai mai se o le matou po, ke ata la, a, se i ka vaai atu ai i ai nai tagata la e pei e avatu i ai latou comments, e le fiafia i a latou tala la e fai. Ou faalogo fai mai, ia, ae se i vaai i le tele o tou sui ia e faaleaga mai au i luga i i. Omai i i e tafafao ai ma aooga mai ia te au. Ou te le aveesea se isi o outou. Ioe. Ae ta faalogo fai mai, ia se i faaalu i le vaaloa, o a vaaloa lou, a. Me se i faakiekie i le vaaloa, mea ngai loa le mea o le tagata vaivai. E musu e attack ngai e tagata. But o lou mausa ngā tagata ia kumu mai luga i i. O isa ke palalau vale mai luga i i. I already told le IT ma le makou ia. Aua, o ni aveesea. O mai i e aoga ia au. A ua le lava faleaoga e gaaoga ai, aemaise ia aoga lelei atu ia au. Ea, e leaga. Ea. A ua le lava faleaoga matua, le lava faleaoga palagi na ave ai, afai na gata le, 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 le Senate 4, then come to me. Come to me. Ah, lava le igoa o le pese. Ia lena. Aumai e aoga faalelei ia au e tou te atamamai ai. Aumai ma lau polofesa, aumai ma lau tama ulupoo, aumai ma le taitai sili, aoga atu i i. Ioe. A lea ou te fai atu. Ia lea la ou toe avatua le upu lea o le development. Lea la ou toe avatua sa ou avatua muamua, avatua muamua, avatua muamua. Tatou te talanoa loa i le development, e fesootai le development ma le ikonomia. Ah, le a le ikonomia? Economy. Manatua le economy le sau ai le tatou, le upu e sau ai le ikonomia, le sau ai le upu faapalagi o le economy. Le sau ai le tatou upu faa-Samoa, o le tamā o aiga. Na e tago foi le tilotilo le upu tamā o aiga. E le o faapea mai tinā o aiga. O si au vaisua lea, o le gagana. O le a? O le vaevaeina o le gagana. Not so much o le gagana i le tautala i le aganuu ma le a, o le kalama, o le vaevaeina o upu o le gagana. Ia lena. Tatou te talanoa loa la i le mea o le tamā o le aiga. O le tamā o aiga, e le tumau. Ioe. Tatou te talanoa loa i le upu tamā o aiga, e o faatasi ma le upu atinae. A e talanoa loa i le upu tau o le atinae, lea, o lona graph lea e o i luga, e alu i luga, e alu i luga faapea. E le alu the same level, e le alu down level, e alu i luga. Na e mafua ai ona tatou faa-Samoaina le upu o le ati ina ae, e ae, e ae, e alu i luga, e alu i luga i taimi uma. E leai ma se taimi, tatou te talanoa loa i le tamaoaiga, atonu ai ana faaigoa o le tinā o aiga. Leaga foi o le tinā o aiga e i ai le isi, e i ai le isi ona, le isi mea foi lea o le pae ma le auli. E i ai le taimi e faapea mai se pei e tau same level, lagatonu. A o le tamā lava ia, o le faamoemoe o le tamā, o le atinae o aiga. Mea la ni faaaoga le upu tamā e ave i le upu lea o le economy. E faaaoga, e ala ona faaaoga le upu, na e tilotilo loa, e o faatasi le tamā economy ma le upu development. E le faapea, a o le faamoemoe o le economy, e leai se taimi e alu solomuli ai se economy. E leai se taimi e alu ai ma koma le economy. Keep going up. Na e tilotilo le mea e tau o le tau o le soifuaga. Aoga faalelei mai, aoga faalelei mai. Oe lea e te palauvale mai. Ioe. Tatou te talanoa loa i le mea lea. Tatou talanoa loa i le mea o le a? E tau o le le solomuli, e le alu i lalo, it's keep going up. The development, the economy. So o se mea e tatou te vaai ai i Samoa, so o se mea tau atinae, o le faamoemoe o luga, it's going up. O le a la le mea sosoo ma le mea o le alu i luga? O le a? Mea na e vaai, na o lea ou te ola i le atunuu e malosi Lona economy. O le economy o Amerika, e leai se taimi e tifa i lalo. Ioe. O le faamoemoe a le economy o Amerika ma lona atinae, e atiae mea. A pau i le tau o le a, a o le faamoemoe o lona tulimatai o luga. E alu i luga i taimi uma. Tatou te talanoa loa i le development, e leai se mea e tau o se atiina ifo. E ae i taimi uma, taimi uma, taimi uma. O le mea lena e tau o le atinae o le tagata. E faapena foi le faamoemoe o le tau o le soifuaga. O agafea e toe foi ai koe, fai mai toe foi tatou i le tau o le oloa i le 10 tausaga talu ai, e valea se atunuu e faapena. Ioe. E leai se atunuu o le lalolagi e taumafai lona faigamalo e toe foi le tau o oloa i le tausaga lenei i le tau i le last 10 years. E te talitonuina lau tala lea e fai atu. A o lea e pepese. Sau e le o faalogologo i le isi faavalevalea na e sau i Samoa, lea ua aumai i le latou polokalame, o le tagata igoa ia Autagavaia, Autagavaia Upa. A e faafogafoga mai oe le uso lea. Pe ou te le iloa po o le uso lea sa fai mai le la pese ma King Faipopo pe a. E sao au. Se i aumaiga se isi pe sao au. Le alii lea pei e moku le laugutu pei e a foi e leaga le lima. E sao ea au pe leai. O si alii nā lea na pese mai, fai mai le la pese ma King Faipopo i le isi taimi. Very true, Sylvan. Very true. O tatou, e tatau ona aoaoina lelei o tatou mafaufau. Ioe. A e fia aoga la, e te pule la oe, pe te fia maua se mea i le leitio lea Sydney Australia, pe te maua se mea lelei i tatou leitio. Ioe. E talanoa loa tagatanuu i le mea tau o le tamaoaiga e ogatusa ma le upu development e atiae. E ala ona fai atinae so o se atunuu o le faamoemoe e faaagaaga mo le a? Mo le cost of living. Because the cost of living is still going up everywhere in the world. E faavalevalea la se atunuu ma ni ona taitai, ae omai faapea e toe finauina le cost of living ia foi leai. We just go with the flow. Lea omai le HRPP fai mai le matou taimi, o le matou taimi na o le vaitaimi o le, o le, o le, o le, o le a ma le a, o le taimi o le a ma le a. Na taugofie, taugofie i le a? O a mea na taugofie? Ioe. Kou omai i le taimi fai mai ua tatau ona fai se sii. Ae 30 tausaga e le sisii a le Malo. Kou omai foi le taumafai atu lea mea, ae kou omai fai mai e faapea ma faapea ma faapea ma faapea. Le iloga se mea, fai atu le mea o le miliona kālā, miliona. Ae kou omai fai mai e le se mea fou, o le mea ua leva ona tou fuafua maiga. Na ona fuafua ae le se paupauga faia. A lea ua tou fai atu. Tou te fiu e alalaga i fafo ma tou fai mai ua a ma a Samoa. O le ki aliali o le mea lea, o faiga palota na uma atu nei. E tau feoloolo pe ana faapea, tou te omai nei i fafo ia matou, lea e le o iloa pe matou te paloka atu. Ae o e fai tagata la i Samoa, o outou la e paloka i Samoa. O e fai lelei ia malamalama tagata la i Samoa. A o lea ou te fai atu ia outou ia e fai mai le tou leitio i Sydney. Tou te omai na o le saga vale lava o tae o le pako i tou mea ia e fai mai. Ae leai ma se tou paupau a o faia i tagata la i Samoa. Ua fuli uma 80% o Samoa i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Aisea? e sao, e alolofa i tagata. Ae le faigofie la ona faatino le alofa. Aisea? Leaga foi e le malolo outou i le mea o le taufaaleaga. O lea lava e fekaiai ma le tou taufaaleaga ia, lea la uma le, ua tea ma le afa o le tausaga. Ae le mafai na faatusatusalia. Samoa e le mafai na faatusatusalia tou mea leaga na fai i le Malo lea faatoa 2 ma le afa tausaga ona tulai mai. Tele mea a fai percentage, pe a fai le ratio percentage, ia mea na tou faia ma le mea na fai e le Malo lea tulai mai i le taimi nei, e vala i sini e faapenei i luga le Malo, lea tou te tolotolo atu i lalo. Pe a tuu i le ratio percentage o galuega faatino, o galuega ua fai, e fua i le timing, le time, i le taimi talu ona tulai mai le Malo. E sese la pe sao le tala. Ea. Ea. Tou pepese, pepese le decision making a le Malo na toe faafoi ai le vaalele lea. Ko mai, ia, se i ai lava le mea lea na ata ai lava le tamaitiiti ina ua fai atu ia le tala a le isi fai polokalame. Ali Tuilaepa, ka fefe pe na aumai nei se vaalele koe aumai se fai mai Tuilaepa. Ioe, a na aumai nei se vaalele, penei ua uma aitalafu, ae a ka e tamaitiiti i le faiga o le video. A ka e, e se fai e o le tamaitiiti ua ata i sea, ata e i le mea o le taufaavalea. O a kou mea tou te omai fai mai toe totogi le aitalafu. Fia tausaga o nonofo i le Malo, na o le gaugau o vaalele. O a la isi mea e taumafai e faasao tou tala? O a isi tou mea tou te omai e fai mai mea, fai mea ia? Faafetai Paniani. Ia, vaai. Lelei lava le tatou au maimoa. Ah. E sui loa lau tone i lau tautua mo oe Samoa. Ata loa le fili. Lea ou te fai atu. E sui loa lau tone i taimi o au polokalame ma taimi e auauna ia te oe Samoa. Ata loa Satani. E ata o le a Satani? Faapea loa ma Satani, ia ua, lea ua alu alu lava le alii lea ua gase ai se au, leai nisi e talitonuina lana finau mai. Seiloga e malolo Satani, e leai se avanoa ou te tuua ia Satani. Seiloga e malolo Satani, malolo loa foi ma tamaiti Savaii. Ioe. Ae le o le fai mai ou te onosai. O le onosai lava ia o le onosai. Ioe. Vae tatu foe i se pese. Ia, liu mai foi laia faaauau le tatou polokalame. Tele lava nai mataupu ou te fia talanoa ai. Thank. ese i le faamaualuga, na oo mai lea o le oti i le le faautauta. Pulea le Atua mea uma. Fai mamao i o nisi le fia tagata, fia poto manatu, fia siliwana o ia lava, fia malosi pe ina vaaia oe le tupulaga, loto saolotoga nei ma le mo i le taimasa, na oo mai lea o le oti i le le faautauta. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Mea uma. News. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Ua toe alausu foi le sulu o le filemu lea o lo o taamilo muamua ai i Upolu nei ma faatoa oo atu i Savaii i le ogatotonu o le vaiaso. Peitai lona aso muamua ananafi i le taamilosaga i le tausaga e pei ona amata atu i Apia i lona tausaga lona 11 na molimauina ai le taunuuga manuia sa talosia o le auai o le Atua i le faamoemoe e pei ona molimauina muamua lava o le tafi esea o timuga na sau ai le vaiaso ua tuanai faasolo mai i le faaiuga o le vaiaso. Peitai, na taunuu lava le sulu i lana malologa muamua anapō e le i paʻū se timu. O le lona lua o tulaga maitauina o le sulu i le aso muamua, o le agaga o le filemu ua faaulufia i loto fatu o fanau aoga le fanau talavou. Sa tamomoe ma laulautu i tafaala e lagolagoina lenei faamoemoe. O isi sa lagona lava le tauvalaau ane e taofia loa sauaga i Samoa, aemaise o tinā ma fanau. O le faaofi atu o le feau i loto ma fatu o tamaiti a o laiti aemaise o fanau tama, o se laasaga lea i luma o le polokalame. O le tali mai a pulega o afioaga taitasi e aofia ai ma le aufailotu o le isi lea foi vaega taua o le galuega fai faatasi e pei ona molimauina i afioaga uma lava mai Apia e oo atu i le itumalo o Lotofaga ma faasolo atu i Nuu, o le faaitu lea na malolo ai anapō. Ma faafetaia ai e le Afioga a Siliniu Lina Jang, le Peresetene o le Toomaga a le Atunuu ae o le lagolago e pei ona molimauina. Ia muamua faafetai i le Atua i le manuia foi o le savaliga o le aso muamua. Ia po o le a foi le mafaufauga sa i ai i luga o le timuga mamafa na i ai, ia ae na manuia lava le aso ma le savaliga muamua. Faafetai foi i afioaga uma lava, amata mai lava i tamalii, feagaiga, ia faapea ae oo mai lava i nai fanau. O se mataiga tele lea sa i ai ona o le pati mai o le fanau ina ia mafai ona i ai se latou sao ma ni latou ma le latou leo faaleoina mai ia le taofiga o sauaga. alofa le Atua ia ua maea foi muamua. Saunoa foi Siliniu e faafetaia fesoasoani a le UNESCO ua mafai ai ona faatupe le feoaiga e faatino ia lenei sulu aemaise o le tali atu i afioaga. O le malologa mulimuli a le sulu i Upolu o le afioaga o Salamumu ma usu atu ai i Savaii i le vaa o le Aso Lulu, taamilo, oso atu i le itu e tofa muamua i Lano i le po muamua ma faasolo i Matu i Sisifo, taamilo, faasolo ane ai i le itu o Tane, itu o Asau, faasolo ane i le itu o Salega ma oo mai ai i Salelologa ma toe taliu mai ai i Upolu i le vaiaso fou. Ua amatamea ai leoleo Samoa i le Pasefika i le umia o uila vilivae alu i le uila, po o le maa. I le faamatalaga faalauaitele o lea faamanuiaga na toe lalago mai ai foi le Malo o Ausetalia mo le vaega le patrol a leoleo ma faafetaia ai e le Pulega o le Matagaluega Leoleo ma Falepuipui le faapaaga ma le Malo o Ausetalia. Ua maua ai uila vilivae e alu i le maa e 8 uila na aumai ua faaoo ane i le Ofisa o Leoleo i Matautu. O se auala foi o le a faigofie ai ona faatino galuega i le taulaga mo le aufaigaluega. O uila ia a uma le maa e alu ai, ia e mafai ona vilivili e faaoo ai i le fale. Peitai, e le o le taimi muamua lea ua oo mai ai ia ituaiga uila i Samoa. Ae o le 8 ai na aumai mo leoleo, o le faamama avega i galuega faatino a le Matagaluega. O le taofia o le tanumia o se tino maliu i se fanua, le mataupu lea ua agia mai faia i ai o suesuega a le Matagaluega o Faamasinoga. I le molimau a leoleo, na afua ina ua alu atu le teine leoleo e momoli ia le taofiga po o le poloaiga mai le Faamasinoga e taofia ai le eli o le tuugamau i le fanua. Peitai o Liputia, taofia atu e se tasi o tagata faigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga. Ua tusi atu nei i ai le aiga e ana le taofiga i le Minisita o Faamasinoga ma fesiligia le malosiaga o le tagata faigaluega e faia ai sea faaiuga. Peitai, o taua e lea lipoti, ua faia nei i ai suesuega a le Matagaluega o Faamasinoga i le malosiaga na taofia ai le poloaiga. Ae o taua e le Afioga i le Minisita Matamua Vasati i lea lipoti, o le taofiga e sau mai luga e le mafai ona faatino e se tagata faigaluega i lalo. Tala toe tuliloa ua faamuta aloaia le Arts Festival o le taga tau lona 18 i le Teasers i Alega. O le susuga Su'a Laivaa Tikeliloli mai Faleasiu ma Vaipu'a i Savaii i le aso ananafi. Ma umu sa ai, Malofie ma le malu a le alii ma lona tuafafine. Peitai, o lo o faaauau pea le galuega mo lenei masina ma le faasolo atu i le masina fou o Novema ona e tele isi malu, ae o isi malofie o lo o faasolo. E aofia ai le malofie e lua ua toetoe ina maea, ae o le malofie ma le malu ua uma o alo mai Samoa i sisifo na soifua nei Amelika Samoa. Saunoa le Susuga Atisa Faamuli o taulamua i lenei faamoemoe, o lona manao ia tuu atu le agaifanua i lenei fanau talavou e latou te faaauau tausia pea o aga matua Samoa. Le siufofoga o le taeao. Ia, manatu o lea ua outou faafofoga i tala mai lo tatou atunuu, o tatou tala fou mai Samoa, ia pei ona outou faafofoga i ai. O le fofoga o le tamaitai o Leilua Amesene Tanielu, o le sui o le tatou polokalame, ia o lo o faapea ona galue mai i lo tatou atunuu o Samoa. Leai, pe uma, o lea e galue mai Amerika Samoa i le taimi nei. O Amerika Samoa lea o lo o galue mai ai ia le tina ia Leilua Amesene Tanielu. Momoli atu foi le agaga faafetai i le tina, ia ona e le faigofie foi lana tautua e fai o le aoaoina, o le tuufaatasia, ia a o le tuuina mai i inei i lau lava gagana e tuu atu sao lava i lou faitotoa i maota ma laoa, lau lava gagana ina ia mafai ona faatinoina ma outou silafia mea o lo o tutupu, o lo o tutupu ma sa tutupu i lo tatou laufanua o Samoa. Ioe, ia, e i ai le talitonuga e manatu o lena ua outou nonofo malamalama ia i nisi foi o tala e le na o i inei foi, e tele foi o isi auaunaga na o lo o alu atu ai tatou tala mai lo tatou atunuu. Ma o ia lava mea e le mafai ona tatou o ese ai, e tutupu pea mea o le ola nei. Leai lava se aso e faapea e malama e ta ae le 6 taeao toafilemu mai lava seia aulia le isi 6. E ta ae le 6 i le afiafi, ua fia ma fia ni mea, ioe. Leaga foi o le olaga lena o tatou. Le olaga lena o tatou e le mafai ona tatou faapea e ta e leai ma se eseesega ma le olaga o le tagata i lana savaliga i le ola i le olaga nei. E po ae le aso, ua 700 ma ona fitu ma fia na, na, ioe, na sese tatou. Aisea? Leaga e tatou te talanoa o le mafaufau. O le mafaufau a tatou te le i faatinoina le sese, ua sese faaafe ma afe le mafaufau. Ua palauvale faafia le mafaufau e ui ina le i gagana mai le gutu, a ua faafia ma faafia na sese le tagata i ona mafaufauga. Ioe. E foi mea na lei ona fai mai a Iesu i le faiga fou. Fai mai Mose, fai mai Mose, fai mai le Tulafono a Mose, ae ou te fai atu au faapea ma faapea. Ioe, o ai la o se isi o tatou e sao mai i tama ia? Fai mai le Tulafono a Mose i le feagaiga tuai, aua e te mulilua. Ae ou te fai atu au ia te oe. E a, e a le faaumaga Iesu o le Tulafono? Ia o lena ou te fai atu, na e matamata mai isi e oti ai le Tulafono lena. Ioe. Leai se isi o tatou e fia amiotonu i ia mea. Ae tatou te malamalama i lona Tusi Paia ma le natura o le tagata. Tatou ola, ia lea ola le olaga. Ioe. Ua leva foi ona outou ola i le soifuaga ma le olaga nei. Vaai, tilotilo lelei i lau mataupu silisili, vaai lelei, ioe. Tatou iloa ai laia lea, e ese lava mea tatou te talanoa i ai, ese le olaina o le olaga. Ua oo atu le tatou taimi 56 minute e tea ai le, e i ai nai au uo ia ou te matamata atu, ioe, ia latou, ia latou, i si au uo lea o prophet from Zion. Ia ou te musu lava e, ioe, e talatalanoa pea, faataataa ai pea o i ina, ia ma e sausau ai pea faapena. Ioe, lelei lava lou nofonofo mai i ina ma e aoga lelei mai ia te au. Ioe, e le atu sau aoga, ia ma ae le, ou te le aveesea se tagata ma lau polokalame. O le Paradise Supermarket and Store, o le faleoloa Samoa. O le faleoloa Samoa e maua ai so o se mea taulima, e maua ai le ula lea ou te ula atu ai, maua ai le ofutino lea ou te ofu atu ai. Ia, e maua so o se, e le o maua se meaai vela, a o na o meaai tuuapa, maua le eleni pisupo, o le wahoo, ioe, o isi ituaiga meaai tuuapa uma, e maua uma i le tautua ma le auaunaga a le Paradise Supermarket, o lavalava, o le Tusi Paia ma le Pese Samoa, e maua foi le auaunaga a le Paradise Supermarket. O totonu foi la le faleoloa lea, na ua fai mai le tamaitai pule, na ua amata ona galue ai isi tama Mexico foi lea i nei i le alu atu le polokalame le Aso Lulu. E masalo o se taimi o lenei vaiaso po o le vai, o le a move mai le tama i le faafafine mai fea foi, i Hollywood. Ia, ae sau aua o pei o Hollywood e nofo ai isi alii, a, ma fai lana pisinisi. Lea la la mai i e galulue faatasi i e fai atu ai ia le Holly and Polly Fashion. Ia, maua foi sia suisui mo tatou, le tatou Samoa, lelei le design, lelei le sui, lelei mea uma, ia i sona tau, ioe, pau lava lena o si ona tau e tau maualuga laitiiti, ia ae mafai lava ona e pakeni i ai tau tuutuu i lalo, e le o matou i Mexico, ioe. Ae manaia tele nai vaega na. E i totonu la o le faleoloa lea. E le gata i le auaunaga a le Polly and Holly Fashion ma le Paradise Supermarket, a o le auaunaga foi a le Crystal's Room and Board, o le fale, o fale foi e lima ona fale tetele na o lo o ia tausia ai ia le vaega ua taua o senior citizens, o le au matutua, lanu ma gagana e aafia uma i totonu o le auaunaga ma le tautua. Valaau ane i le telefoni a le Tamaitai Pule, o le telefoni 714 553 8570, ia po o le telefoni feaveai o le, oi, ia, leai, sorry, leai se telefoni feaveai o maua i i, ia pau na o le telefoni lea e aumai o le 714 553 8570, fesili mo le tamaitai pule, Leatuiva o Alii Crystal Asoau. O le vaega ua taua e masani lava ona ou pese atu i le taua o le fai o sau life insurance. Aua tatou te toe, ioe, ua i ai tagata Samoa faapena, ua ou molimauina o le uma ane o le soifua oti faafuasei, e leai se life insurance. Ae se mea manu o fanau, ioe, ia, ua tu lelei tamaiti ma toe faatinoina ia le aso o le latou tinā. Ae o i e mafai ona tatou tapena ai. Aua tatou te toe faamoemoe i taimi faapea, tapena e le tagata lona taimi a o maua le malosi. Fai sou life insurance. O le company insurance taua o le FFS po o le First Financial Security, ia o lana main product ua taua le IUL po o le Index Universal Life. O le vaega foi e mafai ona tatou faaaogaina, e i ai i totonu le living benefits ma le vaega ua taua le cash value, ia o tama na e mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua pea ma ou ola. O le taua na, e le o toe pei o ituaiga life insurance i aso ia, ia seiloga e te maliu ma ou oti, ia ae fai ae foi investigation o lota oti, e suesue ai lava, suesue ai lava, koe a le sainia mai se mea o lo, a ua leva ona faia ka peimeni. A o le tama la lea, e mafai ona e faaaogaina ia le vaega lea o le product lea, ia a o le i oo mai le maliu ma le oti ia i tatou. Valaau ane i le telefoni o le 971 323 4732, fesili ia mo le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. Toe faafofoga mai le telefoni o le 971 323 4732, ia po o le faletua ia Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. O le isi faleoloa po o le fale lea e maua ai le meaai le meataumafa Samoa vela. Ia aua lava ia le taliga o le sua ma le tautega, ia i tatou i le aai o Garden Grove, o faleoloa ua taua o le OCI Polynesian Store, ia po o le Orange County Polynesian Store. O le fale la lea e maua le meaai vela faatoa maua i le taeao o le Aso Toonai. E le maua i aso uma o le vaiaso, na o le Aso Toonai ia e te usu i ai, ia e tausami ai se mea taumafa vela. O le bakery e tatala mai le Aso Lulu, na o le aua te alu i le Aso Gafua ma le Aso Lua. Na o le Aso Lulu lava i le Aso Toonai, ia e te maua ai le pai, le half moon pie, o le German buns, o le cream donuts, e maua i le tautua ma le auaunaga a le OCI Polynesian Store. Valaau ane i le telefoni 714 591 5092, fesili ia mo le tamaitai pule o le faleoloa o Kathy Tulin, ia po o lona alii ia o le alii o Mu Fuiava. O tatou faletaavale. O i tasi la lea, o le faletaavale lea, o lea e faigaluega ai si alii lea ou te faamatala soo atu ai, o faapaleina o ia o le sales manager po o le sales consultant o le faletaavale lea e maua ai le taua o le faletaavale o le Aaron Dodge. Dodge o lona uiga e maua ai le Chrysler, Dodge, Jeep, le Ram, truck. Maua uma i le tautua ma le auaunaga a le Aaron Dodge of Noko, Noko o North Corona. Lona uiga o le itu lea i Riverside o San Bernardino, County of San Bernardino, ia ma area uma na e latalata ane i ina, o le car dealer lea fekaui lelei ma outou. Valaau ane i le telefoni a le alii o Brian Vaalelei Lima i le telefoni 213 840 6556. Ua ou tau mai nei i le matou fono lea na uma atu nei i le Aso Toonai, fono a le matou pulega, na faailoa ai la le alo lea o le atunuu. E le i faailoaina la i luga o lana pisinisi, o le pisinisi lea o lo o fai ai ia ma pule i le vaega o le sales, ae na faalauiloa o le alo o le susuga ia Penani ma le faletua ia Sarah Lima, o lea o le a sauni e sue i Malua. Ioe. Uiga a manuia le sailiga o le suega i Malua, ia ona tuua lea o le galuega, ia, ae agai atu. Ae tasi lea lui mo tatou tupulaga, tupulaga i Samoa, i Amerika nei. O le atalii e le lelei le faa-Samoa, e le lelei lana gagana Samoa. Ia o lea lava ua naunau e tuua galuega ma faamanuiaga, ia la sauni e saili e sue i le suega ulufale a Malua. Ia o si alii foi lea o si ona uncle lea na pule i Malua muamua, ia si alii o Maafala Lima, ia ma si alii i le coach o le tatou seven, lea e igoa ai le taulealea i lona igoa Brian Lima. Ia, faafetai i ia fanau o lo o naunau lava e agai i lea vaega o le soifua ma le ola. I le isi tou faletaavale ua taua o le Performance Auto Sales, o le faletaavale lea na o used car lava latou te faatauina, ae fetaui lelei, e aoga foi mo i tatou a le lelei ou credits agai i ai i le fale lea e fesoasoani ae i le faatauina o sau taavale. Valaau i le telefoni o le 11 562 695 6900. Telefoni na a le ofisa, toe faafofoga mai, 562 695 6900, ia pe te valaau i le telefoni feaveai o le 909 632 6561. Fesili mo le alii o Aiki Manda. Ia, o le tatou fagu Asia. O le Asia e tele sona aoga ma e le fesiligia, aoga tele mo au, lea ua savalia i le 3 tausaga. Ia, lea ua alu i le 3 tausaga talu ona ou faaaogaina le product a le Asia, ma o lo o tulaga lelei le soifua maloloina i le feagai ai ma fomai, ia ma tulaga uma faapena. Le soona fesoasoani mo au ma le aiga, ia ma i tatou uma lava o latou faaaogaina le Asia. Valaau mai i le telefoni tatou nei i Amerika, ia valaau mai i le telefoni 562 370 0062, fesili mo le tina ia Soli. O lo o tele pea le tatou koko Samoa, e pei ona ou fai atu, o le koko Samoa lava ia, e le maua ai se sene pe se penny, not even a penny, a le tatou tautua ma le auaunaga. A o le sao o le tatou leitio, ia, mo le aufaifaatoaga a le tatou atunuu. E faasalalau matou, koko oe, $10 ma Samoa, leai se tupe a matou e maua. Ioe, e faalagolago i le Atua na te faamanuiaina ia le matou tautua ma le auaunaga. Valaau mai i le telefoni lava lea 562 370 0062, ia mo se koko Samoa. O lo o tele pea le tatou koko Samoa, lea foi e taunuu mai se taimi o le vaiaso fou, ia le isi a tatou oka. Ia lea o le a taunuu mai le isi oka, e le i taitai a tatou koko Samoa o lo o i ai i le taimi nei. Ioe, mo le silafia e lo tatou atunuu. Nisi na o tatou faasalalauga, ioe, sili ona taua mo lou silafia Samoa, ia, o lo o faapena. Tasi le tatou faleaiga ua galo ia te au, tulou, o le faleaiga Samoa, o le faleaiga la lea, e te maua ai le mea tausami vela, mai ai le Aso Sa, misi le Aso Gafua e, ma, e tapuni le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, tau le aso. O le fale la lea, e ta loa le tolu e te le i oo i ai, e te alu atu ua leai ma se meaai, ma ua faasolo foi ina tapuni le fale, valaau ane i le i le alii o Junior Poasa. Ia, e le o ia te au le telefoni i le taimi nei, a o le faleoloa o Poasa i luga o Main, lata i tai PCH, PCH ma Main, ia le, le, le intersection e latalata i le fale lea, e te oo loa i ai foi, ae alu atu ia Main te alu i tai i le PCH, e te oo loa i le PCH ua leva ona tea le fale, ae lona uiga e te alu e toe U-turn mai luma o le, o le Save On, le Save On e te toe U-turn mai i lou itu taumatau, ia le faleaiga lena mo lou silafia. Ia, o auaunaga a nai o tatou tagata, ia aua lava le tautuaina o le community a Samoa i so o se tafa o lenei vaega o Kalefonia. Ta tatou pese lea, vae tatou foe, foe mai laia lea, ia ona ou toe agai atu foi lea i nisi o tatou mataupu fia talanoaina. Se mea lau faafofoga. Ia, na ua faafofoga mai le tatou atunuu nisi o tatou talafou ma nisi o tatou faasilasilaga faapisinisi. E i ai le tala na ou faalogo nei taeao pei o lea ua amata ona avatu ia se tuualalo a Malo Aufaatasi ia Isaraelu ia taofia loa le taua, le taua o lo o vesia nei le lalolagi i le taimi lenei. Ia e tele lava mautala, e tele lava mautala feaveai ia ma i latou o lo o i tua o nei taua. Pau lava le tatou faafetai i le Atua o lo o vevesi pea lena itu lalolagi, ae o i ai alo o le tatou atunuu o lo o i totonu o le nuu paia o lo o molimauina pea lo latou saogalemu, ia, ma le saogalemu o le o Ierusalema. Ae i ai si au tamai tala tala faamatau silisili e lelei pea le tatou tilotilo i ai. O le filifilia e le Atua o lona nuu o Isaraelu i la le tino. O le a sau silasila i le Malo o le Atua i la le tino ma le Malo o le Atua i la le agaga. Ou te talitonu e tutusa pau ai oe ma Isaraelu, o au ma oe ma le tagata Iuta ma le tagata Isaraelu, e tutusa pau ai i tatou i le sailiga o tatou avanoa i le Malo o le Atua i la le agaga. Se i fai foi laia se kau foi tilotilo i le mea lena, e sao pe sese. Ia, toe silasila totoa i ai i le mea lena e taua ai, aua ne i gata ia Isaraelu le tatou tatalo. Leaga pei o le upu lava lea o lea ua tatou taulagi, tatou tatalo mo Isaraelu. A o le talitonuga o le tatou auaunaga, leai, aua ne i gata, tatou tatalo faatasi ai ma fili o Isaraelu. Ioe. Tatou tatalo ai so o se tagata ia aofia i le tatou tatalo. E i ai le mataupu pei o lea ua logologoa i le taimi lenei, o le mataupu lea i le tatou manu Samoa. Ua ou faalogologo ma ou faitau ia, i nai alo foi o le atunuu o lo o taumafaia le tatou au. Ae ta te talitonu lava taita e tatau ona o faatasi ia le, i latou o lo o taitaia ia le Iuni Lakapi, ia po o le Lakapi Samoa, ma manatu o i latou o lo o faatinoina. Leaga lea la ua tatou iloa, o lea ua tatou iloa o lea ua manatu ia, ua le o faatasi le futia ma le umele i manatu o le lakapi Samoa ma i latou o lo o o lo o latou faatonutonufolau ia ma manatu o tama o lo o faatinoina le taaloga i luga o le malae. Pei o le manatu lava o i latou o lo o pulea le lakapi Samoa, o latou o lo o i ai le taitaiga i so o se mea, o latou foi o lo o taoto ai le pule. Ia pei o lea e salalau, ou te le iloa po o ai le council member na sainia le konekarate a Samoa agai i le World League, ia po o le ituaiga lakapi, ituaiga taamilosaga fou lea ua faapea o le a vaevaeina ai, ia pei o lea o le a tele ina o i ai le vaega foi lele e i ai le manu Samoa o le Tier 2. Ae pei o le manatu o nai tama taaalo ma i latou, o lou lea foi manatu, o le tuu o tatou i luga e maua so tatou avanoa i luga i le Tier 1, aua e polokiki, e oo foi i nei mea, o le matua polokiki lava o polokiki. Tatou taaloga ma Egelani ma le World Cup lea na uma atu nei, ua tilotilo ai atunuu tetele o le lalolagi, e le faigofie pe a oo ina tuu avanoa i atunuu laiti ia, e oo mai le taimi e matua tapale ai atunuu laiti o le Pasefika ia autetele ia, Niu Sila, o Falani, o, ioe, o au ia i luga o le Tier 1, pe a oo ina faamasani le Tier 2 po o tatou lea i lalo i le vaega na faataaalo i luga. O lea la ua manuia ai Fiti ma Iapani ona o avanoa o au ia, o Fiti o lo o taaalo i le Super 12 a Niu Sila. Taalo lava la Fiti i le Super 12 i le tausaga atoa i Niu Sila, o mai sao lava i le Super 12, feosofi loa i le World Cup. E o atu la, o la lava e maintain, e sustain le morale. Ah. E sustain le morale o tagata alo, o, e le gata physically, mentally and spiritually. O ngai luga i ngā, o mai sao i le Super 12, o atu i totonu o le World Cup. Ia lea la na maua ai le avanoa o Fiti e alu i luga i le finals, i finals. Ioe. A o lea foi la e molimauina, si tamai taimi lava na taumafai e tuufaatasi le tatou au. Ae o le mea moni lava le tatou au, a na le tapatautali le tatou atunuu ma le tapuaiga, e malo uma Samoa i ana taaloga o le pool. Ioe, ma o le, i lau lea tilotilo ma lau vaavaai, ia, ma lau matamata i ai, ia, ae ua ta faanoanoa i le tulaga ma le taumafai o papalagi ma atunuu tetele, ia lea la o le a mavaevae lava la liki ia. A, tusa o lea o le a A i luga, B tatou, ioe, ia a faapea la e uma le tausaga e fa o taaalo lava tatou i le B e leai se tatou maua i le tatou avanoa i luga i le A, ia e na o le B lava la le mea e fetaui ma tatou i le taimi o le World Cup. Pei la o mea na e le o iloa e le tatou atunuu i le vaega ia e vaaia le Iuni Lakapi a Samoa, e le o oo i ai o latou mafaufauga. E manatua foi Samoa, lea la ua ou talanoa atu i le mea o le MTO. O le MTO, e fou i le lakapi. E fou i le lakapi. Ae tou te iloa le mea na pick up atu ai e le lakapi le mea lea, o le NFL a Amerika. O le taaloga laka, o le taaloga lakapi faa-Amerika, na pue atu ai e le lakapi a le lalolagi, mea ia o le MTO ma le faitauina o iata o tama taaalo i ou individual records. Leaga o lea la ou te talanoa atu ua fai si leva ona ou lakapi, e fou mea ia. Ioe, e fou i luga o le vaavaai o le rugby union a le lalolagi i le mea lea i le, ia aemaise la le taimi e tapena ai le Super Bowl, e matamata uma mai i ai le lalolagi. Ioe, i atunuu lakapi o le lalolagi, e matamata uma mai le Super Bowl a Amerika. O Amerika la e alu atu ai le ituaiga na pisia atu ai, a lea e avatu faaaogasese e le lakapi ia le faaaogaina o le TMO. Lea na faiaina ai tatou ia ai foi le igoa o le mea. Faiaina ai tatou ia Egelani. Talu talu ai, ia, ua omai foi e kopi atu mea i nei i le atunuu nei, ae avatu fai ma mea e, e faaaogasese. Faaaoga, ia ua le, ua le, ua tele ina complain ai tagata, ia o lea e ataata atu ai le atunuu na amatamea i ia mea. Ua foi na latou kopi atua i le NFL a Amerika le mea lea, le faaaogaina o le TMO. Ioe. E oo foi mea ia o le coaching system e na pick up atu e le lakapi i le lakapi a Amerika. Ia. Manatua i lo matou vaitaimi, na o le head coach a, assistant coach uma. E le i ai ni coach o le front row, o le front row, e le i ai ni coach o le tight five, e le i ai ni coaches o tua i le line, i le foi, i le back line, e le i ai ni coach. A ua tele uma le mau coach i le taimi nei, e pick up atu i le system o le lakapi faa-Amerika. Ioe. Mea ua leva ma masani ai lenei atunuu. E fou i le lakapi a le lalolagi, rugby union. E le sese lau tala lea e fai atu, ioe Samoa, e tatau la ona vaavaai lelei le iuni lakapi ma faaaoga tatau mea, ma se i fai leaga e kopi atu i inei i le mea lea, lea ou te talanoa atu ai Samoa. E i ai le tala fiafia na ou talanoa i Samoa. E i ai le tuuaiga lea e pei o lea e tuuaia le Sui Minisita o Leoleo. E i ai le si alii o Fepuleai, lea ua fai mai ua faamaonia, lea e pepese ai le isi vaega lea. Fai mai ua faamaonia. A lea la na ou talanoa i Samoa, se source faamaonia i Samoa, maualuga leoleo, e sese le tala, leai se mea faapena, ioe. O lea ua pepese ai ia tagata fai mai ua tatau ua tuai ona tuu i tua ona hands behind ia le tatou ia le ia le fetalaiga ia Fepuleai, o ai le igoa atoa o si alii. Ae e i ai lava le taimi toeitiiti lava alia'i mea i pau lava lea o le fautuaga a le tatou a le tatou auaunaga, faateleai ia mea aua ne i ne i ne i faataataaina i taataa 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 le fili, ae oo mai o se tala e faalefiafia tele ai tatou. Ioe. Ioe, Toa Brown, e moni. Ae pei o le, e pei o le tatou lava polokalame e faaletalanoa tele ia ai foi ia Sam ma lana molimau, ona e le i maua se avanoa e ma te talanoa ai ma le susuga ia Sam. Te musu foi la, e base atu lau talanoa ia te oe. Pau lava lea o le, o le, o le mea lea na ou talanoa i le source mai Samoa, i le case of Puleai lea, leai se mea faapena o tulai mai. Ioe. Ma e le o, e le o, e le o, lea e pepese i latou fai mai ua faamaonia le solitulafono a Fepuleai. Ia, o tama matutua lava o le ofisa lea na ou talanoa i ai, e leai se mea, e leai se mea faapena. Lea ua i lima uma o le Loia Sili ia tulaga uma faapena, a o se tulaga o se faamaonia, a faapena le le faamaonia foi o mea ia Limoni ma latou, leai foi se mea o faamaonia ia Fepuleai. Ae aua tatou te talitonuina le, le matagi e agi mai ioe, i tua, e na o le, e, na o mea, na o mea pepelo lava mea la e o lo o tulai mai, na o mea tau faaleaga lava ma le taumafai ia leaga le faigamalo. Lea lau tama lea o Prophet from Zion le, le taataa mai luga i i. Te le o faia i i se mea. Lea e faataataa i luga i i Prophet from Zion. E malaia ia i ana mea ia e fai. Ioe. Ia si, si ou tei o Prophet from Zion le. A o le tala lena. Ioe, Samoa, aua tatou te naunau tele ioe, i le tulaga o Samuelu ma, ma, ma i latou. Pau le tala lea manino lea ua ou faamaonia, o lea ua agai ia i totonu ia si tamaitai o Marie, a, o Marie lena o lo o, o na pei o lena ua amata ona submit ia lana molimau e lagolagoina ia o lona uiga e toalua i ina eyewitness. Tatou te, tatou te tilotilo i mea e tau o le eyewitness. Ia, a o a la eyewitness a le isi itu lea e lea mai nei fai mai o le latou tama o tau ofe foi lea lea na tau a. Ia, tatou talitalia, a, se i o tatou faatalitalia ia le tulaga o lo o i ai tulaga faapena. Pau lava o le mea e mautinoa Samoa, ou te fai atu pea, fai atu pea lau tautua ma lau auaunaga, tele tagata o le matou aiga e le e oo lava i ou uso moni na fananau le manava e tasi. Pe ua le fiafia ia te au le mea lea. Ioe. Ona a o lea ou te fai atu i nai ou uso, leai e le aiga tatou ma Tuilaepa. Not at all. No blood connection at all. It's just a name. Ae vala i sini me mafua mai ai le Tuilaepa lea i i i Aleipata ma le Tuilaepa a matou i Sapali. Ioe. E vala i sini. E le, ioe, ae e malilie ai nai ou uso, a, ne i ia, ia, ia outou lagona foi le mea lea ou te tulai atu ai. Leaga ana outou malamalama i le, i le, le mea ua faainumia ai e le tamaloa le, le atunuu o Samoa, ona outou iloa lea i le mea lea ou te finafinau ai. A, ma e le mafai ona ou alu ese, ioe, le mafai ona ou alu ese ma le mea lea. Seiloga lava e settle Samoa ma le faigamalo ma ua alu ese ma le Palemene le tamaloa lea. But trust me le atunuu e, e oo i le the next election, the next two more years, a, a, fia foi le mea lea. Pe toe 2 tausaga. Ia, toe 2 tausaga. Aua o lea ua savali i le 3 tausaga. A i ai se isi fia peti, fai se ma peti. Ioe. E le ta te le peti la i le tupe, ae ta te peti i tamai puaa. Ioe, leaga foi e leai ni au tupe. Ta peti i le tele lava o lau lafu puaa. Ioe, ta peti e le, e le pei o le isi vaega lena e tai 200 ae o le a ta, o le peti la, e le toe tulai mai Tuilaepa, sailele, i le faiga palota o lumanai i le isi 2 tausaga. Ioe. E le se tamai puaa ola la, ioe, o le tamai puaa vela. Matua tama foi lele crunchy, ia le pau e te paagugugu lea. Ioe, ka peki la faapena, ka peki tamai puaa vela, e le se tamai puaa ola. Ou te matua ou alu lava e sue mai le size 2 e tau atu ma oe pe a e malo, ia e vaai la i ai. Ae a ou malo la i le tapeki, e le tamai puaa la, a o le povi atoa matua sau lava e kao le povi i inei. E sami aua o lea lava na ou fai atu, ou te malo i le tapeti Samoa. Ou te malo i le tapeti. E le toe tulai mai Tuilaepa, e le toe tulai mai Sailele i le isi palota i le isi 2 tausaga. Ia. E oo foi la ia Rimoni, e laki pe a toe alu i le palota. Ioe. O mai mai fai lau miti i le isi po sole. Ae ou te musu e tau atu lau miti i luga i i. Ioe. A o le, le, o le, o le, o le mea tonu lava lena. E leai se isi o laua e toe tulai mai i le ia ma tago la se isi e keep lau a foi, keep lau lau video lea, o lau polokalame lea, ia oo atu i le tausaga fou, ia na, na faapea lea, se i vae la le video le alii lea na fai lana, a. Ioe, ioe, o lena, e le, e le toe tu mai se isi o laua. Leai ma se isi o laua, aisea, ailaulu Samoa. Totogi e fai tatou, alu e fai lau research i mea ioe, e talu ai. Lea lava e pepese, tatou o i le LTRA 08. Tele ina ou talanoa i le mataupu lena taeao, ou te toe foi mai i i taeao. O le mataupu lena, e le laitiiti. Ou te talitonu foi, o lea e aware i ai Fiame ma Laauli. Ioe, aware i ai latou uma o lo o i le Malo i le taimi nei. Lea lava e pesepese e fasa le vale, e i ai le taimi e sao ai. Ioe. O le LTRA 08, ia, lea lava ou te pese atu. Lea lava ou te pese atu. Tasi lea mea e, ou te finauina le faigamalo, a ua i ai le 2/3, aveese. Ioe. O le Tulafono lea. LTRA 08, 2008. Ma e ou te, ou te tuualalo lava, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a ua ia i tatou le, oe, ioe, na tou te iloa, ae leaga matou te matamata totoa ma vaavaai ma fai research ma tilotilo totoa i ai, ua tatau ona alu ese le LTRA 08. Ioe. A foi lea ou te fai atu, o mea ua leva na fai, e matua, a ou te talitonu foi lea e malamalama lelei ai le tatou Palemia. E malamalama lelei ai le tatou Palemia. Ah. Ah. Malamalama lelei ai le tatou Palemia. Malamalama lelei ai le Kapeneta. I le mea lea ou te fai atu ai. Since we have that 2/3, please, tasi lea Tulafono e alu ese i la outou faautauta tatau. Ia. Ia. Talu ai ona o lea ou te toe foi mai i taeao, ua ou manatu, ia, ua lava lau tautua moe i lenei aso. Ae mo Samoa faafogafoga, e i ai lava si au tala lea e, ma e le mafai lava ona ou alu ese i le mea lea. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou. Ou te manatu sa ou lagolago 100% mai ia te oe i le amataga. O le taimi nei, ua 200 lau lagolago ia te oe. O lona uiga, e alu i luga lou lagolago ia te oe, e develop lou lagolago ia te oe, ae develop faatasi ma sou manatu, ia e manatua Samoa with your decision making. Ia e manatua i matou o tagata e alolofa i lau Afioga ma le faigamalo. E i ai taimi e tau vaivai ai le faatatau. E i ai le taimi e tau tetele atu ua pei ua tau vaivai lau silasila ma lau tagai. Leaga o le ava lea matou te faitau atu, e matau atu le atunuu. A o le matou lagolagoina o lau Afioga, e tumau pea e le e develop. Talanoa loa le develop lona uiga e move up, e alu i luga le matou lagolagoina o lou tulai mai. Ioe, a o le matou augani, aua ne i vaivai lau finau ina ua tetele atu Tuilaepa ma lana vaega ma taumafai e faatonutonu lau Afioga ma faasao mea o le tatou faigamalo. Aua, ua ta leai atu. Ua ta leai atu. Ua ailaulu Samoa ia Sailele. E oti Sailele, a ua i ai ona soo. Ioe. E oti Sailele, ua i ai ona soo. Ioe. E i ai le taimi, leaga tatou te feoti uma, tatou te feoti atu, ua i ai tagata e lagolagoina ai tatou. Ioe. E pei o le uiga tonu lena o lau tala. Ioe. E i ai le taimi e alu ai le tagata, a ua i ai ona soo i le lalolagi nei, e faaauauina le mea sese lea. O tagata ia e le o toe ua malo tiaa mafaufau. Aisea? Ua latou manatu e sao mea na fai e le tamaloa lea. Ua latou manatu e sao mai le iuni lakapi lea e pesi nei. Ua outou silasila i ai i le palota lea ou te, e le mafai ona ou taua le igoa o le council member because I have no idea who is that person. E once au ke iloa ai lana le tagata le council member na sainia le vote lea. Ke iloa vote a atunuu tetele nei, e faatau votes a atunuu laiti. Ioe, they give you money in order for you to give away your vote. So ituaiga mafaufauga faapena e mafai ona tupu. E mafai ona tupu. Ae ou te ita la atu i ngā mea lea fai mai o le council member, council member. Who is the council member? Le a mea le aumai ai, who is the council member who ever gave away our vote? Ioe, o tulaga le manaia na. Ae leai lava se isi council member, tasi lava le council member na alu i Falani i le taimi tonu o le vote ia, na o ai? It was him. Na la le mea faaaloalo ai upu ma tala. Ua leva ona tatau na i luga le lakapi a le tatou atunuu. Ioe. Ae na o le alu atu lava makaia, alu atu makaia, alu atu makaia. Aisea? Ia lena. O lea e fai atu la tatala e leaga na leaga ai foi lota ita tino. Ioe, leaga ai lota tino i nei paupau. E se ka mea na maua ai. Ioe. Na mea nei ka taaalo ai faapea. Ia, o lena. Uma lau galuega o lenei afiafi, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le lagolago ia te oe ma le Kapeneta ma le tatou Faigamalo, sa 100%. Taimi nei, ua 200%. O lona uiga, le tatou Faigamalo, e moomia lo outou alolofa i lo tatou atunuu. Aua lava ne i faia se mea alatua. Aua ne i faia se mea faaalatua. Aua ne i faia ni mea nunumi, na o mea mafolafola. Aua ne i natia se mea ia Samoa ma ona tagata. Ia. Manuia tele lau tunofoaiga, manuia oe Samoa. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. E manuia.